خاوتي خواتاتي مسلخي عليكم ازول في الاول السلام عليكم واش راكم جيسبر راكم ملاح انا مانيش مليح بزاف باسكو اون فوا دابور جو سوي غريبي et la grippe de l'étranger, la grippe française et européenne, elle est beaucoup plus compliquée finalement que la grippe algérienne. Ou deuxièmement, parce que l'actualité fait la situation devient de plus en plus complexe. C'est pour ça que j'ai le plaisir de ne pas être seul. Les lives d'Algérie se poursuivent. On a toute une équipe on a Yazid اللي كان معنا la dernière fois, Yazid militant syndicaliste هنايا في الحراك في فرنسا كان معنا il est passé directement la dernière fois. كان معنا اليوم مجيد مرحبا بك خويا مجيد militant aussi du Hirak ici à Paris en France et il va nous parler de son parcours plus tard يهضر علينا راهو هنا مع الجالية الجزائرية منذ plusieurs سنين وسنين. ومعنا سي Agilas مرحبا بك سي Agilas, l'un des jeunes Algériens qui ont fait le choix de s'installer ici. Et voilà, spécialisé en économie, notamment en tourisme. Il est là, il nous accompagne aujourd'hui. مرحبا بكم encore une fois في Algérie Part. مرحبا بكم في les lives d'Algérie Part. حنا خاوتي خواتاتي les lives d'Algérie Part, comme on vous a habitué, l'objectif est d'abord décrypter, analyser, expliquer, débattre sans aucune censure, sans aucune ligne rouge. On est là pour justement repousser les limites de la liberté في بلادنا, parce que malheureusement cette liberté là dans notre pays elle recule parce que واحد النظام واحد السلطه هبلوا شويه محبين يكسروا محبين ils veulent nous imposer leur feuille de route. On appartient à aucun camp, on appartient à aucun clan mis à part l'Algérie qui est notre seul clan. هذا خاوتي خواتاتي. Donc le menu تاع اليوم راح يكون شويه خشين parce qu'on aura beaucoup de choses à parler. On fera même deux parties. On parlera des sujets politiques et de les autres sujets qui sont tout est politique enfin dans la vie en ce moment, mais on peut pas parler de la situation actuellement de l'Algérie sans parler d'économie, sans parler des préoccupations sociales, etc. نبدا لكم خاطر خواتاتي جبد ربي حنا بالك le sujet qui nous concerne حنا directement parce que ça a une polémique كبيره يزيد grande polémique خويا ماجد. Le premier jour le scrutin présidentiel هذا الانتخابات تاع العصابات كما يقولوها حنا في العراق, انتخابات العصابات راهم بداو في عند الجاليه, بداو هنا في الجاليه وبداو في الخارج. كيقولوا في الجاليه ماشي غير في فرنسا باسكو الجاليه الفرنسيه الجاليه الجزائريه ماهيش غير في فرنسا بركاش معاها, كاين جزائريين في كندا, يا بلو دو 100,000 Algériens au Canada, il y a énormément d'Algériens aussi vers 30,000 40,000 aux États-Unis, il y a des Algériens en Italie, un peu en Europe, partout en France bien sûr on est plus nombreux. Alors les chiffres كاين واحد خونا بشير الرئيس réalisateur قالت له خطره Facebook تاعو là il a dit on dit que il y a 5 ou 6 millions d'Algériens en France. J'aimerais bien avoir les chiffres باش نعرفوا بك الارقام تاع الجاليه الجزائريه في الخارج. Officiellement اللي راهم مسجلين في القنصليه, ceux qui sont inscrits dans les différents consulats d'Algérie en France. Il y a exactement presque 1,5 million, presque 1 million et demi de gens qui sont officiellement inscrits. Maintenant vous rajoutez à ça les sans-papiers. C'est-à-dire, on a beaucoup les sans-papiers, les haraka. On les évalue à peu près à presque 300 000. Maintenant, vous rajoutez à ceux qui ne sont pas inscrits au consulat. Et à ceux qui sont, et aux Français qui sont d'origine algérienne. Parce qu'il y a beaucoup de franco-algériens. C'est-à-dire que ceux qui sont nés en France, mais de parents algériens. Et dont beaucoup ne vont pas au consulat, ou ne sont pas inscrits, ou les passeports taouaham. Zid ou les Français qui ont vécu en Algérie. Les pieds noirs, ils ont une relation avec l'Algérie. Tout cela fait en sorte qu'un Français sur 6 il a une relation avec l'Algérie. À peu près, c'est pour ça qu'on parle d'une communauté de 5 à 6 millions d'Algériens en France. Il y a même des chiffres officieux qui parlent de 12 millions de personnes qui sont d'origine, c'est-à-dire d'origine, comme tu viens de le dire tout à l'heure. Et c'est juste de venir un peu la voir, donc, on parle de à peu près dans les chiffres officieux qui ne sont pas bien évidemment fiables, comme les statistiques d'origine ethnique sont interdites en France. Mais on parle à peu près de 12 millions. Hein. Oui, dans la totalité. Voilà, dans la totalité. Donc ceux qui sont. Il y a beaucoup de Français qui sont d'origine algérienne, il y a beaucoup qui ne sont même pas inscrits, qui n'y vont pas en Algérie, voilà. Ils n'ont pas les papiers algériens, mais ils sont d'origine algérienne. Mais cela étant, la situation en Algérie les intéresse comme tout le monde. Et c'est légitime. Voilà. C'est légitime parce que... Voilà, donc on parle d'1,5 million, il y a ceux qui disent qu'il y a 2,1 millions qui sont inscrits.
Donc il y en a, il y a des Moi, le chiffres, chiffre officiel que j'ai vérifié, qui a été d'ailleurs révélé récemment, le dernier chiffre, il a été donné par Amamara, qui j'ai parlé, avec l'ancien ambassadeur, ماشي مزدوة. ماشي مزدوة، ماشي مزدوة، اللي قال قبله، j'ai oublié son nom. L'ancien ambassadeur qui était là, il avait confirmé une conférence de presse. On a parlé presque d'un million et demi de personnes, 1,5 million, 1,6 million, voilà. الناس اللي يعيطوا لهم كيقول لك 1,5 مليون دي جون immatriculés. Voilà, voilà. معناتها quelqu'un اللي دار un dossier, il s'est immatriculé en tant qu'Algérien vivant en France. عنده يعيطوا لها لا كارت كونسولير، لا كارت ديماتريكولاسيون. تروح للكونسولا باسمو يعبزو يعرفوه. كاين ناس واحد اخرين يستهزاو ils sont pas immatriculés كاين اللي هو matriculé il a toujours été immatriculé mais entre temps عنده الدراري premier deuxième troisième enfant il les a pas immatriculés parce que c'est pas une obligation وكاين اللي la première immatriculation واعره يقول لك تجيب la première immatriculation. Là c'est bon question. Est-ce que tous les trois vous êtes immatriculés dans les consulats? انا حاضر immatriculé انا. Immatriculé Majid? Rien est immatriculé? حاجه Oui, depuis le premier jour. Donc officiellement vous êtes recensé par les autorités algériennes. On est recensé. الحاجه الاولى درتها ماتريكولي روحي في الكونسولا اللي يمثلني تاع Parce que c'est bien indiqué sur le passeport. Ah. Il faudrait dans les 3 mois se rapprocher des autorités consulaires pour s'immatriculer. Moi, ma première immatriculation, c'était en République tchèque. En République tchèque. Ouais, Bon, ça, mais c'était tu as un parcours spécial, justement, avant de parler de vos parcours les uns et les autres, il y a un constat qui s'est passé à Jma'a. Donc, le scrutin présidentiel du 12 décembre, بدأ لهنا انتخابات اللي كانوا عاملين محبين هما يديروها بدات لهنا بدات بالسبت وبالحد ولحد الان ما زالت وما زالوا لي بيرو دو فوت في الخارج هنا في لي كونسولا الجيريان با يونيكمون en France يا خاوتي حنا في لاباج فيسبوك تاع الجيري بوات on a diffusé beaucoup de vidéos d'informations sur l'ensemble sur ce qui s'est passé l'ensemble des consulats algériens à l'étranger. Bon, il se trouve que avant même le 12 décembre في البلاد هنا déjà les Algériens de l'étranger ils ont refusé وراحوا البوب شفنا صار في بوبيني في كريتير قدام ناسيون صارت في روما صارت في نيويورك سيتي في نونت في تولوز غلقوا كاريمون لو بيرو دو فوت في ليون اليوم يا كومونيكي دايوغ اللي ضحكني بروميير فوا لو ان تي في اليوم القناه الرسميه تاعهم دارت ان كومونيكي وين شكات قالت لك ليكيب تاعنا لا ايتي اغريسي في ليون على جا واش داروا واحد لا فيديو صوفيا والجماعه تاع ليون تاع لي ميليتون تاع الحراك في ليون راهو تما قال لك اون ايتي اغريسي اكسيتيرا. اسمح لي ماشي اغريسي هذيك انا ننصحك خاطش هذوك هضروا كلام انت راك تعاود فيه. لا نقول الكومونيكي تاعهم مشكل هما قلبوا اغريسيون تما انا واش بس لو انت فيك اغريسي المراه هذيك عايرتهم قالت له يا صحفي ما ديرش خدمتك ما تحشمش ما تفيلميوش الشعب وعيب عليكم ها هو واش دارت دوك الا اغريسيون ولا تحسبوها اغريسيون جوزوها اغريسيون خاطش الناس كيسمع اغريسيون يقول لك ضربوه عنفوه جبدوا عليه موس لا المراه هذيك واحد المراه في حلال تما في ليون شافتهم دي جورناليست عايرتهم بكلمه يا صحفي العار يا صحفي ما تفيلميوش الشعب يا الشيات عيب عليك بعثوك مزال لهنا تخدم خدمه كيما هذه روح فيلميو الشعب اللي راهم ضد الاغتصابات فيلميو الشعب اللي يخرجوا بالجماعه يمشيو ها واش قالوا لهم. انت بيان سي بون بريسيزون باسكو لي زيماج حنا حطيناهم يا با يو داغريسيون ما ضربوهم ما دناو ليهم ما والو عايروهم وقال لهم روح دايوغ صات في ليله ثانيك ليكيب تاع لو ان تي في تاع الليل راحوا ليهم قالوا لهم يا الشياتين عشانكم تكذبوا على الناس وعندهم الحق باسكو لا تيليفزيون بوبليك الي فينونسي بار لارجون بوبليك دراهم الجزائريين لا غودوفونس تاع التريسيتي سيتادير كو لو ان تي في تستعمل دراهمنا وتكذب علينا نو. Et surtout, elle ne rend pas le service auquel elle est censée le rendre au peuple. Et ce qui est dramatique, moi, d'ailleurs, je profite de cette occasion pour demander à tous les jeunes de conseiller leurs parents, parce qu'il y en a beaucoup qui sont dans une certaine naïveté, etc., de ne plus regarder toutes les chaînes qui sont anti-peuple, anti-revendication du peuple, parce qu'ils sont là, ils sont en train de manipuler, de monter des images, de monter, par exemple, j'ai regardé tout à l'heure sur une des publications d'une personne, et pourtant elle avait de l'expérience, beaucoup d'expérience comme journaliste, où ils ont monté un journaliste, je pense, non, un couple qui a été agressé par la police romaine. Voilà.
c'est la personne. C'est pas un couple algérien, on a raté. Non, c'est des Égyptiens. Ouais. Donc, voilà, par la police romane, la personne en question dont il s'agit, c'est un homme âgé. Ouais. Ils ont fait un montage pour montrer que c'est une personne âgée, c'est un chir qui a été agressé ici en France pour l'empêcher à... C'est quelle télévision qui a fait? C'est la télévision algérienne. Le TV, خدات des images, t'as واحد من مصر حق c'est incroyable. Et il y a un journaliste qui a repris son prendre. Alors, sur le site Fake News, Ouais. donc ils ont montré l'image d'origine. Enfin, la page Facebook fake news. Hein. Et voilà. Parce qu'il y a une page Facebook sur la fake news. L'image qu'ils ont essayé de montrer. Donc tout ce qu'on montre sur comme quoi il y a du monde qui va voter, etc. Il y a La beaucoup manipulation. Voilà, il y a beaucoup de manipulation. Je vais vous raconter un petit truc sur Nantes. Nantes, c'est une ville en France où il y a un consulat algérien, il y a un consulat Voilà, il y a un consulat où il y a 11 bureaux de vote. 11 bureaux de vote, finalement. Voilà, 11 bureaux de vote qui dépendent du consulat de Nantes. Ouais. Donc il y a un des représentants d'un candidat, que je connais très bien, c'est un ami, c'est une... Cite-nous le candidat. Ne cite pas ton ami, mais cite au moins le candidat. عيب عليك صاحبك راه داير شيات عيب عليك ما تحسبش Attends, non. صاحبك Non, mais صاحبك c'est une راه personne... شيات Pardon. C'est une personne qui m'a apporté vraiment des précisions. قلب الفيش Je lui تاع avais... صاحبك Non, Je lui ai promis l'anonymat. Non, je lui ai dit que, à l'avance, je lui ai dit, tu vas assister à des choses, à dormir debout. Ouais. Parce que lui-même, il avait des supputations sur ceux qui sont derrière l'organisation du vote en France. Mais il n'avait pas la preuve. C'était différent par rapport à 2014. Ça n'a rien à voir. Parce qu'en 2014, il y avait une présence forte, par exemple, des représentants d'Ali Ben Fliss. Ouais. Voilà. Au Hablan, il y a très peu. Parfois, il n'y en a pas. Donc, ce qui fait que les autres, comment ils ont fait, ils ont ramené du renfort. Et du renfort qui organise... شكون هادو les autres? Qui a ramené du renfort? يعني ما تفهموا ولا؟ je vais justement... شكون va droit au but, ما تخافش. شوف نقول لك جابوا des militaires qui sont dans les constructions navales. Les militaires algériens. Et, bien sûr, qui sont Oh. dans les constructions navales. C'est des militaires algériens détachés là, sans stage. Voilà. Normalement, ils ne doivent pas voter. Ils ne sont pas résidents normalement. Le résident doit voter. Voilà. C'est ça. Voilà, c'est ce qui m'a apporté. Bon, j'ai des éléments, c'est-à-dire, je ne vais pas tout de suite mettre tout en ligne, mais dans le besoin, je peux les mettre en Qu'est-ce qui s'est passé, Manji? Donc, il y a des gens. Alors, lui, il a observé des trucs. C'est une personne qui a beaucoup d'expérience dans les élections. C'est-à-dire, c'est quelqu'un, il est très proche de la mairie de Nantes. C'est quelqu'un qui a aidé, qui a travaillé, qui a milité. C'est un type qui a 75 ans, donc c'est quelqu'un, c'est un vrai militant. Il a milité à la fois pour l'Algérie, c'est un militant ici. Le rôle il était organisateur de l'élection. Là, les représentants d'un candidat localement. Il m'a dit, عندي البارح, il m'a dit, لحقت واحد l'équipe تاع مهوبي. Il m'a dit, moi je vais quitter le truc. Il m'a dit, je suis vieux, j'ai pas envie de me bastonner. Il m'a dit, je vais être pris par une convulsion, je vais me bastonner. Et quand il a relevé les dysfonctionnements, le vice-consul, il lui a dit, je vais faire sur toi un rapport. C'est-à-dire, il l'a menacé. Carrément. Eh ben oui. C'est-à-dire, il a un dysfonctionnement, il y a une fraude électorale. C'est-à-dire, il y a des militaires, il a vu des choses. Il m'a dit, quand j'ai du trafic, bourrage dur, les personnes qui sont là, ceux qui sont censés s'occuper des élections. C'est ce qu'on appelle. C'est d'autres personnes qui sont venues. C'est grave. Voilà. C'est ce qu'on appelle des pratiques illégales. Parce qu'il y a un règlement. Il y a chaque élection, quel que soit son niveau national ou la régional ou la locale, dans n'importe quel pays, il y a un règlement, le code des élections. Il y a un règlement. Donc, dès qu'il y a quelque chose qui est hors ce règlement, ça s'appelle des pratiques illégales, contraires au règlement du déroulement du scrutin des élections. Il a été menacé par le vice-consul. Il lui a dit, je fais sur toi un rapport. Le gars en question, je connais, c'est un militant vrai, c'est pas, il est fidèle à son candidat, c'est son choix personnel. Il m'a dit, j'étais pas d'accord, mais voilà, il m'a dit, je vais pas
je ne vais pas rester les bras croisés. Voilà, bon, c'est son choix, on n'était pas d'accord, mais c'est quelqu'un, il m'a dit, je te rapporte tous les éléments. Et c'était pas la première fois qu'on fasse sur lui un rapport. Parce qu'à chaque fois qu'il voit des pratiques, c'est quelqu'un qui dénonçait. D'ailleurs, prochainement, je vais transmettre un certain nombre d'articles qu'il avait écrits. Voilà, il a une belle plume. Hein, et ben, il a été déjà, il a fait l'objet de rapports de la part de l'ancien consul qui était là-bas. Consul de Nantes, toujours. Voilà, c'est une dame, il est transféré, je pense, à Lyon. C'est-à-dire que la fraude électorale, elle a déjà commencé. Il a déjà commencé la fraude électorale. قالوا لنا au départ قالوا لنا لجنه مستقله تاع الانتخابات. مي دوك اسكو هذه اللجنه هذه عندها ممثلين في القنصليات؟ C'est la question, c'est la vraie question. Est-ce que c'est les agents consulaires qui organisent les élections ولا الممثلين هذو مستقلين يعني شعبوي كيما يزيد ولا مجيد ولا واحد اخر مقيم في فرنسا يروح يخدم في القنصليه pour l'organisation de ces élections. حنا شفنا بلي ce sont les agents consulaires, حنا شفنا في باريس على كل حال. C'est les agents consulaires eux-mêmes, c'est les mêmes 2014, etc. C'est les mêmes qui organisent les élections. Donc comment veux-tu, واحد دي لا فرودي en 2014, il va te faire des élections alors que normalement c'est en 2019. والله لاني هنا راني ما شفناهش لاني في لوتوريتي ناسيونال انديبوندون دي زيليكسيون محمد شرفي اوفيسيالمون ما شفناهش في الكونسول. Il est inexistant. Il existe peut-être dans les déclarations, mais dans les faits, il n'existe pas. Par exemple, à Lille, c'est une catastrophe. Où ça fait? Bon, déjà, le bureau de vote, il est à la mairie. Pour se protéger. La mairie de Lille? C'est la mairie de Lille qui organise les Algériens. C'est la mairie qui organise. كانوا ما حطوا يبغى يكيب دو فرونسي لا جيري صافيه ويقول لك الباديسيه النوفمبريه والسياده الوطنيه والباب صباح وعشيه يقول لك الباديسيه والمنجل. كانوا الخدامين تاع لا ميري لي فونكسيونير تاع فرنسا يشدوها ويحسبوها سي سور بريزيدون ولا غادي يجيبوا لنا الحساب صافي. إلا فوطاو 20 يخرج لك 20، إلا فوطاو 600 يقول لك 600. سي كراف. كانوا يمدوا عليهم وخلاص. واش صرا في يديروا من بعد؟ واش صرا؟ Attends, j'arrive. C'est qu'il y a des gens. Bon, il faudra bien sûr relayer ça avec des éléments de preuve, des photos. Les mêmes personnes qui vont dans un bureau, ils y vont dans d'autres bureaux parce que. Voilà, il n'y a pas, c'est-à-dire il y a pas une photo. C'est de la fraude. Oui, la fraude. Ça c'est un bourrage dur. مجد دون ريزومي فيت في واش راك تهضر انت في سينو نوليو نهار 5 سنين ياك كان عمرو كار فيها 20 فورغو بصح لوك شباب مرسيدس لا مارك يركبوا فيه النساء والرجال والشوفير يدي فيهم كارينو يحبس في كونسولا يدخلوا يفوتوا في بيرو فوت ماشي كونسولا يفوتوا هذوك 7 10 يركبوا يروحوا للبيرو فوت الاخر يزيدوا يفوتوا ويزيدوا يروحوا الاخر يفوتوا يبينوا بلا مغاشي يجي وحده هنا كانوا بالفورغوات يديروا كاع المكاتب تاع الاقتراع ويبداو يقول لك هم فوطاو ما على بالناش كاش شي سين يخطرا ولا 10 ولا 20 ولا كل واحد يماركيو له او 100 فوطاو يديروا لا تورني تاع 10 20 مكتب الانتخابات في لا ريجيون باريزيان. ها واش راك تقول فيت في ريزومي. Oui, c'est en 2014 ça s'est passé. En 2014 c'est un truc qu'on a relevé. Moi j'étais. Cette année ils nous ont promis la différence. Ils ont fait une autorité qui l'a راك سبيتنا قاعد راك سبيتنا بالهضره هذه. لا هما ما يقولوا سبيتنا واش هذا برومو شكون برومو هذا؟ هما العصابه. لا هي عصابه العصابه. شوف هذوما اللي يعيطوا لهم هما ما قدرش ننطقها وجعني قلبي الاغتصابات اغتصاب ما نستعرفش كاع بهم. تقول لك تزوروا ولا ما تزوروش ولا هو يرفد لك ورقه نهار 12 يقرا بالاسم يعطي لك الاسم اللي يحب ويكتب لك هنايا 90% 60% 27% هذا 1% اسمه فلان. زور ولا ما تزورش ولا عمر صنادق ولا نعسوا ولا نهضروا واش انا نهضروا هما الخطه مترين وستين وما يكتبوا فيه ورقاسم بيناتهم في بيرو في 7 يكتبوه غدوه بدا كيجي. أعلن لكم أن بعد التصويت الشعب الجزائري العظيم بعد الاستفتاء بعد ما جونا الحسابات وبعد الشرفاء وبعد justement يزيد أعلن أن فلان
لقد صوتوا على الشعب الجزائري 20 مليون جزائري صوتوا عليه بنسبة 85% واسمه سيد علي مدني. مبروك عليك رئيس. عليك التزوير وراه، التزوير راه في الورقة. غادي نعسوا الصندوق ونديروا البوليتيك والفلسفة هذيك كاع خرطة. Justement, voilà, pour montrer, je vous pose une question à chacun d'entre vous, on répond. Je vais commencer par Ariles, pour celui qui est le moins parlé pour le moment. Ariles, est-ce que ce sera du fraude? Est-ce que le candidat, est-ce que كاين عندنا un candidat du système واللي راهو واجد وعلى حسابك شكون هو الكانديدا دو سيستيم اللي يعطوا له البوفوار؟ Moi, je suis pas dans le secret. لا لا ton analyse. Mon avis personnel, ça ne peut être qu'une évidence. Ça veut dire que les élections ont été, dès le départ, fraudées. Ça veut dire تروح الانتخابات ويقول لك لجنة مستقلة ديجا كيفاش صوتوا عليهم هذوك les représentants ou les membres تاع اللجنة المستقلة سيتي فرودي. رفدوا يديهم ولا تشفاو، رفدوا يديهم قبل ما يعلنوا هذاك اللي يعلن هذاك لو جون كي تي افيك نكاز وبعد دور الفيستا مصطفى امير جو le connais pas. بعد il a annoncé pour التصويت هما رفدوا يديهم قبل ما يانونسي التصويت، يعلن عن شكون راهو لي داكور و كونتر. دونك كي تشوف هكذا دونك l'instance هذيك qui est censée être indépendante elle est fraudée à la base. L'élection elle est fraudée. Et qui élit déjà les membres de l'instance? Est-ce que c'est des partis politiques, soit d'opposition, ou de pouvoir, ou ça se discute. Mais il n'y a pas eu d'élection, donc il y a eu une fraude au départ. Qui fait que l'instance fraudée au départ, tu mets des élections propres. C'est le premier élément. Le deuxième élément, les médias, c'est-à-dire l'I'lam de façon générale, à part voilà, les médias indépendants qui mangent les parts, qui mangent les autres, quelques sites internet, quelques sites électroniques ou journaux électroniques, et qui te bouillent, les télévisions publiques ou la privée, elles sont dans une même lignée, c'est-à-dire on va aux élections, alors qu'on constate tous les vendredis, tous les mardis, tous les jours de la semaine, que ce soit en Algérie, à l'étranger, que les gens, que le peuple algérien, dans sa grande majorité, est contre les élections. Donc comment veux-tu aller vers des élections où le peuple est contre, l'instance indépendante n'a rien d'indépendant, elle est dépendante, mais on ne sait pas de qui. Enfin, on le sait. On peut deviner. Troisième chose, c'est quand tu n'as pas de médias, les candidats ils vont débattre. On ne peut pas parler d'élection, on ne peut pas parler de débat démocratique. Ou la d'élection démocratique. C'est une cooptation. Voilà, c'est pas une cooptation des RLS. Justement, comme le quatrième élément. Un problème, c'est que Nes raïf l'ahbas. Comment on organise? Donc il y a un problème d'éthique. Il y a un problème aussi, un autre problème, c'est que c'est des militants, il y a des détenus d'opinion, hein. Il y a des hommes politiques, des militants, etc. Ils auraient pu peut-être يترشحوا في الانتخابات. Donc حرمتهم من حقهم الدستوري يترشحوا في الانتخابات. Donc il y a et encore d'autres problèmes, mais c'est les 4 points essentiels pour lesquels l'élection impossible العقل يتقبلها اللي تكون ديمقراطيه وشفافه. Enfin pour moi, c'est mon avis personnel. ما يقبلهاش عقل تاع واحد اللي عنده العقل كيما انا وانت، اللي ما عندوش العقل تقول له ولا اللي عنده دي زانتيلي عنده لا نوتر اجندا. On va parler. Non, mais c'est l'armée. Enfin, c'est l'armée. Il y a un gros problème avec l'institution militaire. On va en parler dans un petit moment. Mais déjà, après Majid, Ariel nous a donné des catégories. C'est pas une élection démocratique. Ok, c'est فهمناها. ولكن est-ce que في les 5 candidats هذو est-ce que الرابح راه معروف ديجا ولا ما راهوش معروف؟ وشكون هو اللي حيقدر يكون؟ واسكو نقول لكم نو مي il faut dire sincèrement. لو كان يديها ميهوبي ولا تبون اسكو سي لا ميم شوز؟ وكان يديها بن فليس ولا بن قرينا اسكو سي لا ميم شوز؟ وكان يديها بن فليس ولا تبون اسكو سي لا ميم شوز؟ دونك اون اناليز ا توا اسكو فوالا. انا بالنسبه لي الانتخابات ils sont décidés à l'avance. Ils savent qui va être président. Ils savent que bon des indiscrétions parlent de entre 3,5 millions à 4,5 millions de voix qui sont déjà faites. C'est-à-dire, comme il a dit tout à l'heure Yazid, c'était pas loin. Cette fois-ci, ils ne peuvent pas mettre un taux de participation élevé parce que c'est flagrant. Mais malgré ça, quand on entend les déclarations de Chorfi,
avec son tampon là, entre les deux yeux, pour faire passer. تطواش تاع الهنوده. Non, c'est pour زعما ربي سبحانه il a besoin, il est aveugle ربي لازم يشوفك هكذا باش يعقلك بلي كنت تعدو. Bref, c'est vraiment pour Du folklore, tromper les du gens. folklore. Voilà, c'est pour tromper les gens. كيما بن قرينا كيصلي في التروطوار هذاك النفاق هما النفاق. ليبوكريسي ليبوكريسي. اسمع les marchands du temple في القرآن الكريم كاين il y a des versets qui décrivent ces personnages. Il y a pas de ils ont rien à voir مع ربي سبحانه وتعالى. واش راك تقول انت؟ انا نختصر لك كل مره، انا نختصر لك. راك تقول هذوك يعبدوا، ما يعبدوش ربي، هذوك يعبدوا تصويره، عندهم تصويره يسميوها بوتفليقه، يعبدوها، هذاك هو ربهم الاعلى. بوتفليقه راح اليوم مازال عندهم القايد، عندهم صلاة. مازال السيستم. معليش نجي في 5 خير فوالا. هما ils ont joué cette fois-ci, ils ont voulu parce que il faut revenir toujours à la qualité et à l'intelligence des personnes qui décident. Quand ils disent مثلا قايد صلاح القياده العسكريه قررت، داكور القياده العسكريه قررت وديبي، من بعد شحال من واحد اللي راح من القياده العسكريه هذه، شحال من واحد دخلوه الحبس وخرجوه ولا. En fait, moi je suppute que à chaque fois que quelqu'un s'oppose ou met un petit peu met un pas en arrière, il est tout de suite viré. Donc la décision, c'est Gaïd Salah qui la prend. Et quand on regarde la traduction de ce qui se passe, des décisions qui sont prises, tout est à son niveau d'instruction. Donc ils ont joué, ils ont dit bon attends, on va essayer de mettre en avant Tebboune, on va voir qu'est-ce que ça va donner. Parce que Tebboune, à un moment donné, il a une popularité, soi-disant. Ils ont voulu non, ils ont voulu jouer sur les islamistes, les frères musulmans, les frères musulmans, Erdogan الجزائري. Voilà. Faut pas qu'on oublie ça. Ça c'est vrai. Mais moi je savais. Et les relations troublantes de il suffit d'être un petit peu physionomiste. Et d'être physionomiste, si tu fais de son profil psychomorphologique, tu comprendras tout de suite que c'est une arnaque. Tout de suite. Et puis les Algériens, ils sont pas cons. Ils regardent la façon comment ils fumaient avec Gaïd Salah, comment ils regardaient, le regard qui est méprisant. Quelqu'un qui a la foi, il ne méprise personne. Hein. Quelqu'un qui veut vraiment se faire. Souvenez-vous comment Erdogan, moi je ne suis pas d'accord avec ce qu'il a fait, mais souvenez-vous. Il est franc, il est sincère dans sa politique. On peut ne pas être d'accord avec ce qu'il a fait. C'était quelqu'un d'accessible. C'est vrai, voilà, contrairement à l'autre. Ça n'a rien à voir. Donc, regardez, c'est un leurre. C'est un leurre. Tebboune, c'était un leurre. Au début. Pour toi, il est mort Tebboune, خلاص. خدموا به début de la campagne. Il ne pourra pas être président. Pour l'échauffement. Tebboune, c'est pour l'échauffement. Donc, on est dans le jeunisme. C'est-à-dire, jeune, on va essayer de capter certains. Tu vois, et de montrer qu'on veut changer. Donc, pour eux, moi, je pense qu'ils ont décidé de mettre Mihoubi. وعلاش ils ont décidé de Mihoubi justement هذه لا كيسون تاع ميهوبي. سمحوا لي تقول لي جون، علاش كما كاين جون في هاد الخمسه كاع شيوخه، ولي واحد عمره 30 سنه. لا هو يدي جون بارابور على لاج. اللي فات 50 سنه كاع راه. Non, c'est pas déjà par rapport à tous les candidats, c'est le plus jeune. Non, le plus jeune c'est Abdelaziz Belhaïd, 57 ans. Oui, Belhaïd 60 ans, 57 سنه Belhaïd. 57 سنه وميهوبي 60 سنه. بالنسبه لي هو ميهوبي سي بليي. Je pense que Mehoubi, c'est leur... علاش justement علاش نقولوا non mais justement c'est une question علاش. Je vais donner une explication, il est singulière. شوف نقول لك كي تشوف القياده العسكريه منين راهم كاع الناس اللي راهم في القياده العسكريه. Donc ils sont d'une certaine région, ou bien deux régions adjacentes. Chaouia, etc. Belhaïd Chaoui, Ali Ben Flis Chaoui. Donc ils sont automatiquement éliminés. Ils les ont éliminés à l'avance. يخدموا شويه بهم يحموا البندير. C'est tout. Donc ça ne pouvait être qu'un des deux autres. تبون ولا تبون المشريه، تبون المشريه وميهوبي من مسيله. من مسيله oui là il y a trois historiques, il faut jamais oublier ça. Parce que ils veulent montrer une certaine comme quoi ils sont sortis un petit peu. Bossouf, la région de Bossouf. Donc voilà, يخرجوا هاد. Mais sinon, Belhaïd et Ben Flis, moi je sais a priori qu'ils sont éliminés. Non, aucune chance.
Ils n'ont aucune chance. Pour moi, ils n'ont aucune chance. Parce que لو كان يخرجوا واحد منهم c'est-à-dire خلاص تبان الدعوه un petit peu même عند واحد C'est trop flagrant. سي ترو فلاغرون شاوي انستال شاوي باسكو على بالك بلي هاد القياده اللي راهي فوق ils sont pires que tout. Il n'y a pas de régionalistes en Algérie pire que ceux qui sont actuellement aux commandes. Ils ont tout montré, regardez, il suffit de réécouter. Ils sont rusés, ils ont un plan, etc. Yazid, mais c'est ça, honnêtement, ce que dit Majid, il n'a pas tort, c'est des vrais arguments. Est-ce que Mehobi est vraiment celui qui a été choisi? انا عندي نظره تختلف عليكم. وشنو هي نظرتك؟ انا نشوف فيها كي نهضر كل يوم نرفد الورقه. انا نشوف فيها من نهار خيروا 5 مترشحين كل ليله يديروا اجتماع اللي حاكمين. الجنرالات اللي في بيرو بدا يديروا اجتماع ويبداو كل يوم عندهم 5 هكذا، واحد يطلع شويه، واحد يحبط، واحد يطلع شغل سي دي بيون على حسب الموفمون ناسيونال، على حسب واش صرا واش تنهضر. كل خطره محايرين، خطره يطلعوا واحد كان هو ديبار كان عندهم واحد طالع بزاف، واحد هابط بزاف. كل يوم يديروا سمانه يديروا اجتماع، يقول لك اليوم هذا ينقص شويه، يحبطوه بقفله شويه، يطلعوا الاخر. دونك Donc ils sont pas décidés. ما يديسيديوش. بالك في بالهم نحاول واحد الزوج يقول لك السؤال هذايا ما ندعموش. بالقرينه وبالعيط باغ اكزومبل. والله ما قدر كاعش واحد يقول لك لي اصحاب المدارس القرانيه يطلعوا ديال الجامعه. انا راني نشوف فيها حتى نهار يومين من قبل يزيدوا يجتمعوا في الليل قبل ما يوقف هذاك بالورقه، يزيدوا يديروا اجتماع 5 جنرالات هذوك بيناتهم يتقلوا شويه باش يخرجوا واحد. سمحوا لي مانيش نقول لكم راه يخرجوا، ما يخرج حتى واحد. الانتخابات تلغى تحبس، ما كاين حتى واحد غير الا داروا رئيس جمعيه. ما نستعرفوش بهذه حنا بيناتكم خرجوا واحد باش تحطوا رئيس جمعيه. غادي تقولوا حنا كرئيس لا. واش رايك هما واش راهم يقولوا جوستومون لو ديسكور تاع لارمي؟ Là j'aimerais bien avoir ton avis Ariles parce que Yazid il a lancé une piste. C'est vrai, c'est ce que disent les sources proches de l'institution militaire. Quand on est en contact avec eux, on essaie d'obtenir des informations, l'armée n'a pas de protéger. L'idée à faire le vote, l'armée te fait mal. Est-ce que c'est un vrai scénario Ariles ou l'armée te met là? Ça veut dire qu'il faut qu'on se fie aux faits, à l'ouaqqa. Qui intervient, qui fait des discours toutes les semaines, qui a installé Ben Salah, qui installe ça veut dire le dispositif électoral, etc. etc. Donc l'institution militaire elle est toujours aux commandes. Les Algériens. Il y a une unanimité là-dessus. Gaïd Salah, c'est lui le vrai président en ce moment. C'est pas Ben Salah, elle est belle. Donc, il y a les Algériens, ils ont les chaînes d'information. Il y a le khitab toutes les semaines, tous les 2-3 jours, il y a le khitab رئيس المؤسسة العسكرية ويخاطب في الشعب etc. لازم تفوتوا etc. Donc, dans ce cas-là, donc المؤسسة العسكرية راهي داخلة في اللعبة السياسية. مؤسسة جنرالية ماشي العسكرية، المؤسسة الجنرالية. كاين اللي يقول لك رانا في وضع خاص، المؤسسة العسكرية لازم تدخل سينو يا بلو ريان اكسيتيرا. بون هذا رأي واحد آخر. بصح في العملية الانتخابية أنا جو بونس لانستونس هذه كيما قلت لك انديبوندونت الي ديجا دي الديبار انستالي بار كي سي البوان دانتيروغاسيون. شكون دار هذه المؤسسة؟ باش يسموها لاني اللجنه المستقله لتنظيم الانتخاب ومراقبه الانتخابات. ديجا دستوريا راهي غير معترف بها، راهي غير دستوريه ديجا باسكو يا دي زارتيك يا دي جون سبيسياليزي في الدروا كي ديز كليرمون. دونك كيفاش تبني شيء على باطل صدير تبني quelque chose, tu essaies de construire quelque chose حق ça veut dire de valable juridiquement مستعرف به بالدستور من الشعب من les institutions internationales alors qu'à la base او déjà غير دستوري. donc le début ça veut dire le commencement البدايه راهي باطله. donc ما تقدرش tu peux pas avancer انا selon moi. لا كي تكلمت على الدستور نزيدوا لك الدستور هذه اللجنه هذه غير شرعيه في الدستور هي الحاجه بالاخر كاع غير شرعيه في الدستور. قبل منهم
كانوا بزاف مؤسسات غير شرعيين صلاح بداو مش شكون؟ شرعي. بن صلاح غير شرعي حكومة بدوية. اللي يسميوهم وزراء رئيس وزراء غير شرعيين اللي راهم واحد اللي الدستور يمنع اللي عسكري يتدخل في البلاد، الدستور ما يسمحلوش، هو يتدخل ويهدر غير شرعي غير دستوري، يهدد الشعب، كل شيء تاعهم غير دستوري. والناس اللي راحوا داو تعلقوا لنا تصاورهم في الحيط تقول لك مرشحين غير دستوريين، خاطر باش تولي دستوري انت هنا ولا هنا انايا يلزم الشعب يرضى بك، هذاك هو الدستور. ديجا الدستور اللي كتبوه هذا المشكل انا في يزيد خرقوه ما احترموهش، الدستور اللي خدموه هما بيدهم راهم حرام عليه، راهم مع دينه والدستور كلمة الشعب راهم خارجينها طريق. يزيد جوستومون هذا سي بور سا للمؤسسه العسكريه راهي قضيه موت ولا حياه باش تنظم لك انتخابات 12 ديسمبر. بور لانستيتيسيون ميليتير سي اون كيسيون دو في و دو مور ليليكسيون دو 12 ديسمبر، باسكو على بالها دون لي ليجيتيميتي ابسولو ما حتى الشرعيه والدول العظمى لا كوميونيتي انترناسيونال فالو يزير دي بريسيون. دونك elle va organiser ces élections là tout elle n'aura pas le choix. Mais la question اللي حبيت نقول لكم عليها انا عندي اناليز قولي لكم تدخلوا معايا ولا لا؟ انا جو بونس كو اذا داها ميوبي ماشي كيف لو كان يديها متبوع بعيد الشخص. انا نقول لك خويا نقول لك علاش قول لي حوايج لا نقول لكم علاش بعيد ديها حتى واحد ما عليناش هذا سي سيناريو. واذا داها بنفس ماشي كيف لو شوا دو غانيون على حسابي انايا sera déterminé par la longévité de Gaye Salah au pouvoir. إذا داها بنفلي إذا داها بنفلس ولا تبوت ça veut dire que Gaye Salah عام ما يطولش ويروح. ولكن إذا داها ميوبي ولا واحد آخر ça veut dire que Gaye Salah يقعد عامين ولا سنة ولا أكثر. قولي واش رايك ماجد ولا ندير غلط؟ قولي لي كيفاش Il y a une différence fondamentale. De toute façon, dans tous les cas, moi j'ai éliminé les autres. C'est une question de logique. Ouais. On a eu 20 ans de président de l'Ouest. Avant lui, c'était l'Est. Voilà. À un moment On va donné, rénover cette fois. Voilà, on va rénover parce qu'avec les Jabons de Sahara, avec Ben Grina, bon, c'est une calamité. C'est-à-dire, voilà, c'est qu'il fallait. Donc, pour complètement écraser Ben Flis, donc ils l'ont poussé à être candidat d'une façon ou d'une autre, parce qu'il y a beaucoup de scénarios. Ben Aïd, il obéit au doigt et à l'œil. Donc voilà, il reste que Mihoubi, n'oublions pas, hein, il est soutenu par les Émirats Arabes Unis. C'est très important. Le lobby émirati بنتو عايشه في دبي. لوبي شاعر الامراء سموه شاعر الامراء. ابو طيب المتنبي ولا Non, donc les choses sont claires. Les choses sont claires, c'est-à-dire le jeu, si on raisonne, même à 4e année primaire. Ouais, il peut pas, c'est trop flagrant. Déjà, Kenny, c'est dans une région, il est qui? Il est qui, lui? Qui c'est qui l'a mis? Est-ce que quelqu'un a voté pour lui? Il est comptable de tout ce qu'il avait dit. Moi, j'ai voulu lancer, donc en PDF, un modèle de plainte. Contre Gaye Salah. Voilà, que tout le monde, il ne faut pas avoir peur. Il faut imagine 4-5 millions de plaintes. Il faut pas juste, il faut les déposer en Algérie. Il faut enregistrer. Ton idée, c'est d'imprimer, c'est que tous les citoyens algériens déposent plainte contre Gaye Salah. Tous ceux qui se sentent eux-mêmes insultés et puis accusés de tout, hein. La dernière fois, le ministre de l'Intérieur, il a été. Avec Haja Samaï ou le Malaika, de toute façon, même. Non, mais هذاك بغل جاب لي ربي لي بونس Non, c'est le même discours que Gaye Salah. Gaye Salah, montrez-moi une fois qu'il a organisé une conférence de presse. Est-ce que tu sais que d'après les indiscrétions, parce que moi je savais une bonne partie en 2013 sur ses mœurs, sur la façon de vivre et d'être.
Ah, ce sont même des gens. عودة En 2013. Non, mais on n'a pas de preuves là-dessus. Non, oui, je sais, on n'a pas d'éléments Oui, de voilà. preuve directement. الحوايج اللي Mais تسمعوا كاع بها الحوايج هادو اللي وافقك، سمعنا وافقك. عليهم اللي حكى عليهم بن سديرة et d'autres. Non, mais justement, Majid, Voilà. ça, là, le départ de. C'est un secret de polichinelle. Mais allez- Et apparemment, il ça. ne peut pas tenir une discussion خلينا- 5 minutes Hmm. sans Non, mais- dire des énormités. Oui, oui, oui. Donc هو لو كان لا يرجع صانيتي انسان صح Voilà. قايد صالح خشين وماشي مليح وكذا، ولكن انا نسقسيكم سؤال، راه راح قايد صالح، اسكو النظام راح يتبدل؟ اسكو النظام الجزائري نظام اشخاص؟ باسكو واش كنا نقولوا في الديبي قال لك ان حب بوتفليقه والسعيد نتهناو، الا شوفوا كاغيلاس ني با داكور، جو سبوز ها راح قايد كيما قال لك مجيد انا اون ديبوزي بلانت كونت قايد صالح، يا 5 مليون دو بلانت والارمي نحاوه، اسكو لو سيستيم فا شونجي؟ لازم يروح كاع القياده العسكريه لازم تروح باسكو اه كاع لا اوتر جوز باسكو انا سي بريسي بس تقول لي لا قايد. انا كي نقول على القايد باسكو انا ندير فرق كبير ما بين القايد صالح و سي سوتيان ses soutiens, ceux qui le soutiennent, il y en a beaucoup qui ne le soutiennent pas, Ouais. et l'armée. Il y en a beaucoup qui le soutiennent aussi. Hein. Oui. Attention. À Hein. l'intérieur, bien sûr, ceux qui profitent. Ceux qui اللي profitent. يخافوا منه. Donc, Mais l'armée, moi, je ne mélange pas l'armée et la direction actuelle. Je ne mélange pas les deux corps. Mais هذه justement هذه لا تيوري بزاف سمعناها. On mélange pas بين l'armée mais la direction الأوروبية l'armée اللي يروح يرفد اسمح لي اللي يروح يرفد بورقعة ويرميه في الحبس، اللي يروح يرفد نكاس ويرميه في الحبس، اللي يروح يرفد نيم مسكين كاريكا ويرميه في الحبس. Il est complice. تدخل لنا جو ميلونج با مي على فان شكون هو يضرب في الناس؟ شكون هو يدير الناس في الحباس؟ سي هادو لي بتي لا سوفي. بوليس. دونك l'armée en tant qu'institution من الكابورال للجينيرال بور موا دي ريسبونسابل. شحال نقعدوا نتمسخروا بالناس ولا لا غير لا اونيتمون. على النظام ماروش غير اشخاص ولا بروف راح بوتفليقه مي لي براتيك تاع بوتفليقه لي براتيك Ce sont مازال empirés. دونك Les pratiques se sont فوالا empirées. دونك لو بروبليم ماشي اشخاص يروح يزيد ولا يروح فلان ولا فلان ولا علان. لو بروبليم لو فون دو بروبليم سي لي براتيك صدر نبنيو دولات مؤسسات دوك المؤسسات ما كاش ابار لانستيتيوشن ميليتير. Tu as parlé tout à l'heure de l'institution militaire. Justement, comme l'a dit Majid, on fait l'institution militaire ou le commandement militaire. C'est-à-dire le commandement militaire. C'est quoi la différence? C'est quoi la différence? L'institution, qui est contre l'institution, etc. Même après les élections, même après le changement, l'institution militaire, le commandement peut-être ما يبقاش. Parce que tout le monde est finissant, même biologiquement. الناس تموت. C'est la loi de la vie. La loi de la vie. ملك الموت Mais يدير بصح l'institution طونجونتو. militaire تبقى. L'institution militaire تبقى. C'est juste pour cela ما انا شكيت enfin je pense ماشي شك ولا c'est que النظام حاليا ومن قبل il n'est pas basé sur les personnes. c'est بوتفليقه ولا je sais pas زروال ولا واحد اخر ما يجي بريزيدون جديد ولا ما بدلناش الصح وين هو لي انستيتيوشن البريزيدون يكون عنده ليجيتيميتي بوبولير. صدر الناس تفوتي عليه، هذا هو الفون دو بروبليم. الناس كي تفوتي على واحد يولي بريزيدون يلوغا لا ليجيتيميتي دو فيغ دي شوز ميم ايكونوميكمون. رانا بوتيتر بزاف يا بوكو ديكونوميست اكسبير دي اكسبير qui disent qu'il y a une crise économique qui se profile, peut-être début 2020. Donc le président. On y est déjà. On est en mettre la deuxième partie, mais on y est déjà. Le président, même avec 4 ou 5%. Le président il joue 5%. Il n'a pas la légitimité populaire. Il dit le الشعب كله زير السنتورة ولا نديرو تقشف. الشعب il va pas suivre puisqu'il n'a pas voté pour lui. Mais un président qui a la légitimité, الشعب vote عليه. En connaissance de cause. Il a voté قناعات شاف البروغرام تاعو un discours de vérité يتقبل يزير شويه. ما إلا ما ينجحش نتقبلوا به، حنا خيرناه دار اللي عليه واش قدر عليه. كاين وين حاجه ينجح فيها، كاين حاجه ما ينجحش فيها بزاف، كاين حاجه يفشل فيها. ما كاش بريزيدون دافونس يجي في نيمبورت بلاد يقول لك راح ننجح. يدير برنامج، بيرسون لا باغيت ماجيك، يدير برنامج، يدير دي زيدي، يدير افكار. كاين افكار يتخلى عنهم، كاين واحد اخرين يكمل فيهم، كاين واحد اخرين يكبرهم. ومن بعد كاين وين ينجح، كاين وين يفشل، كاين وين ينجح نسبيا، نسبيه ضعيفه، نسبيه عاليه. هذا هو الحكم في كل بلاد. واش ما يجي واحد ماشي يجيبوه يحطوه يقول لك تصويرات تاع العبديه تحكم فيكم ويدير برنامج. يدير واش يدير، حنا رافضين به ماشي معترفين به.
او خاسر دافونس ما في حتى نجاح. الفشل يزيد والله نسقسيكم une question وريبونديو لهم toute franchise. Est-ce qu'on a la certitude باللي كاع لي زالجيريان راهم ضد الفوت؟ انا قريت مع عندي انا ميشاشر هشام الويباح لو يسمع فينا هشام il a publié un bon تحية هشام جي بيردو سي كوردوني كنت عيط لنا خويا هشام باش نعاودو نعرضوك معنا. نو الى هشام الويباح كان شيرشور الجيريان عايش هنا في فرنسا ويتنقل بزاف في الجزائر. Il a raconté dans un témoignage sur la page Facebook un bon témoignage qui sort un peu de la pensée unique. علاش ما عنده بليس انا عنده بليس وصلوا عند بيت بزاف جزائريين مع الفوت. قال لك انا رحت لسعيده مشيت من سعيده الجزائر الداخليه حتى لوهران الناس بزاف لي زافيش تاع ميهوبي والناس بزاف لي زافيش تاع يتبعونا يتبعوا. هل هناك بالك اقليه خاطش بعد كندخلوا في ليدي الديبا باش ما تاع نكملوا في لا بريمير بارتي تاع لي فوتي حركي. هذه المشكله اللي صارت هنا في باري ودار تاثير كبير في البلاد وقال لك الناس علاش سبوا الناس اللي فوتيو. اسكو يا با فينالمون اسكو يا با بالك اون مينوريتي ولا بالك ان نومبر امبورطون دالجيريان اللي كرهوا بلي حنا نروحوا نفوتيو. خويا مهدي واش رايك؟ Ce n'est pas faux. Ce n'est pas faux, mais en termes de pourcentage, je ne suis pas d'accord avec ce qui va avancer. Donc, il y a une partie. Éventuellement, c'est pas qu'il est avec ou contre les élections. Et l'obéit. T'as un problème, Riyad? Ouais, je reviens juste un moment. Allez-y, vas-y. Non, donc, c'est autre chose. Donc, à mon sens, hein, il y a une partie des gens, il y a une partie des Algériens qui va voter. Une partie, mais on peut dire il est. Tu l'évalues à combien cette partie? À mon sens, il faut compter dans les 1 à 2% qui vont voter. Ils vont voter. 1 à 2% pour les Algériens qui veulent voter, c'est 1 ou 2%. 1 ou 2%. maximum. Non, فيها. Mais شكون هاد الناس اللي فوتي؟ كاينين ceux qui profitent. Non, il y a ceux qui profitent du système. Un de ces quatre, on en parlera éventuellement de l'ELCO, ici. C'est-à-dire, il faut voir combien de personnes qui profitent, par exemple, de l'ELCO. L'ELCO, c'est le lycée algérien ici. Non, c'est l'école algérienne, comment dire, voilà, l'école de l'enseignement des langues d'origine. Voilà, et des cultures. Culture et langues d'origine. Il y a une émission spéciale. Les gens, ils touchent de l'argent. Il n'est pas déclaré aux impôts. Tu touches un bon billet tous les mois. Monsieur, si tu fais pas ce que je te demande de faire, eh ben, il n'y a plus ce billet, mon frère. Donc tu ne pourras pas te permettre des vacances aux frais de la princesse. Hein? Donc c'est ça ce qui est important qu'il faut. Il y a beaucoup de gens. C'est très important. Je savais un exemple. Après, il y a d'autres. كان انا قصرت مع الناس والله انا نحب نكون الموضوعيه والاحترافيه يعني جو سوي اوبوزون وسفرت من السيستم هذا ولكن الميتي تاعي شو كيما الطبيب كيقول فوا يفو كي سوا اوبجيكتيف جي بارل بوكو دارجيريان كي جو بارل يقولوا لي يا عبدو كرهنا لا سيرتيتود عام انا خايفين على بلادنا انا خايفين على خبزه تاع ولادنا خبزتنا يجي فوالا ils sont victimes de l'angoisse du statu quo parce que le statu quo اللي رانا فيه l'angoisse qui c'est qui le produit عندي جواب كاين عندي جواب الا تسمحوا لي جاوب l'angoisse il est entretenu. Il est entretenu par les masses médias qui sont à la solde du pouvoir. C'est-à-dire, les quatre chaînes les radios locales, c'est très important. Et tu prends les autres, celles qui sont privées, Chourouk et tout ce qui s'ensuit. Donc ceux-là entretiennent cette atmosphère d'angoisse. Il y a un courant qui est anti-berbériste. Donc tout ce qui est contestation. Pour lui, ça vient de Kabylie. Là, ça vient du MAC, où ils veulent confondre le Kabylie avec le MAC. Le MAC, je vais vous le dire, c'est très important. Le MAC, c'est la fabrication des gens comme Gates Salah. C'est-à-dire voilà. Ils ont, bien sûr, mais il y a, d'après les statistiques, d'après les fiches dont ils parlent, il y a 4000. 4000 éléments du MAC. Non, c'est très peu par rapport aux 7 millions qui avaient l'hôtel. Plus de 8 millions. Mais 4000, d'être trop 4000, imagine. Les dernières années, le MAC a mobilisé. Les services. C'est les fiches des services. Il y a 4000. Il y a 4000. Ils ne sont pas tous militants. Il y a des sympathisants. Il y a 4000 réellement qui sont MAC.
Ok. Après, il faut rentrer dans ces gens-là. Pourquoi? Parce que on va rentrer dans un autre débat, c'est la fabrication de l'ennemi de l'intérieur. Il faut créer l'ennemi de l'intérieur. Il y a des fabriques à l'intérieur de ce genre. Ils Ils fabriquent l'ennemi de l'intérieur, c'est-à-dire ils fabriquent leur ennemi pour justifier un certain nombre de discours. Là, ça marche plus l'affaire de la Kabylie, c'est terminé. C'est terminé. الناس كاع فاقوا باللي هاد la région تاع الجزائر. Moi, j'aime pas d'ailleurs utiliser trop ce terme. Ça, c'est une terminologie que moi, j'utilise pas tout le temps parce que la Kabylie, pour moi, c'est tout le nord de l'Algérie, ça va jusqu'en Tunisie. Oui, ouais. Tunis inclus. Donc, c'est pas. Tamizra. Voilà. C'est que la majorité sont Koutama d'ailleurs. Tu prends de Bougie jusqu'à. Oui, voilà. Non, les Algériens ont une unanimité. Les marques, ils sont tous donc c'est berbères. fini. Azma, c'est fini. L'affaire de la Kabylie, ça marche plus. Mais toutefois. Mais l'angoisse, elle existe. Mais toutefois, je vais vous raconter sur les matchs dont tu parlais à la place de la République. Moi, j'ai calculé le nombre de. J'ai des photos sur mon ordinateur, j'ai calculé le nombre de drapeaux. J'en connais pas mal. Les matchs de quoi? Tu parles de quel match? Du MAC. Ouais. Donc, quand on regarde de l'extérieur, au début du Hirak, Ouais. il y a beaucoup de drapeaux du MAC, hein, d'étendards du MAC, on va dire, c'est pas d'étendards du MAC, mais quand tu rapportes ton nombre de personnes, en fait, كل واحد يجيب معاه un étendard. Et donc, quand tu regardes de l'extérieur, tu as l'impression qu'il y a énormément. Ils étaient la fois où je les ai calculés, ils étaient 41. Plus une vingtaine qui étaient à l'intérieur. 41 voilà, 41 personnes. Donc, ils disent rapportent. Des fois, comme ça. Quand tu rentres individuellement, tu discutes individuellement avec ces personnes, ils ont perdu leurs frères. Il y en a ceux qui ont perdu, leurs parents, ils ont passé en prison. Il y en a ceux Ils se sont radicalisés à cause de la répression du régime. En fait, c'est comme ML قبل خلاص. C'est-à-dire اللي يقدر يدير الحدود داخل الفيلاج تاعو. ما يستعرفش même بالخلاص. Parce que c'est très difficile. Quand on est de l'extérieur comme ça, quand tu n'as pas vécu une telle violence, c'est très facile de condamner la personne. Mais quand tu regardes les choses à travers ce qu'il avait senti, ce qu'il avait enduré, tu essaies de comprendre. Ils sont pas plus pareils. Je suis d'accord avec toi. Avant de donner la parole, parce que Yazid va répondre aux gens qui sont angoissés, je voudrais entendre Ariles. Est-ce que tout le monde est contre le vote? Et est-ce qu'il n'y a pas des Algériens qui sont convaincus par le vote? Parce que كنت نقول لك انايا الناس خايفين على بلادهم قال لك انا با دو سوليسيون. انا هضر معايا واحد قال لي خويا عبدو الحراك واش جاب؟ اسكو جاب لنا حل؟ الحراك ما جابش حل. قال لك الناس كاع راهم في الحباس كلش راهو حابس البلاد راهي في خطر نروحوا نفوتيو ونشوفوا شنو نجيبوا رأي جديد ونشوفوا منها واش يصرى من بعد. Qu'est-ce que tu as à répondre à ces gens-là? D'abord, la dernière chose, c'est le Hirak. Le Hirak, qu'est-ce qu'il a apporté le ou la société algérienne ou le peuple de manière générale? Le Hirak, bon, on a enlevé Bouteflika, ça veut dire Bouteflika. Ensuite, on est passé à autre chose. Un autre processus de, je vais le dire en arabe, parce que c'est que le Hirak بدا يفرز يعني شكون راهو مع الشعب وشكون راهو dans le processus qui a été dessiné من الشعب. صدر الشعب دوك قال لك يطالب بالحريه، يطالب بالديمقراطيه، يطالب بالعداله، يقول لك واحد ما يحقرني اكسيتيرا، واحد ما طالب لا بالسكنه لا بالزيت لا بالسكر. Donc ils sont en train de demander la liberté, la justice et l'indépendance. L'indépendance avec dans un sens très profond. C'est-à-dire l'indépendance الجزائري في بلاده ولا في الخارج يكون دين، يكون صدر الدولة محمي من الدولة اللي عندها سيادة عنده كرامته etc. Donc il demande des choses très essentielles avant des choses matérielles. يكون عندك سكنة، يكون عندك خدمة etc. Il faut لازم المواطن يكون عنده كرامته. هذا c'est le premier point. Deuxième point, الحراك donc بدا يفرز في الناس او بداو مع الانتخابات. On a vu que des gens ont commencé à soutenir, que ce soit sans citer, donc les candidats, ils ont commencé à soutenir Nasralli Tebboune, Nasralli Amihou, et ainsi de suite. Donc les gens qui ont soutenu parce qu'au début ils ont rejoint tous le Hirak, il y en a beaucoup qui ont rejoint le Hirak par opportunisme, etc. Donc on va dire qui bda شويه الحراك, ça veut dire au mois de juillet, au mois d'août,
Donc c'était les vacances scolaires. Donc le Hirak il a un peu baissé en intensité. Donc بداو الانتخابات. الناس بدات elle commence à se rallier. هذو الناس هذو ils commencent à rallier les candidats. Bien sûr pas opportunisme كيما راحوا مع بوتفليقه دوك راحوا مع notre candidat. راحوا مع تبون. Donc quelques semaines chef oblique Tebboune, ce ne sera pas le prochain président puisqu'il a été grillé, y compris par les chaînes d'An-Niram. Donc ils sont en train de déserter Tebboune pour aller vers Mehoubi. Donc le Hirak déjà il a permis donc de repérer les vrais opportunistes des vrais militants. C'est vrai, et ça c'est le premier point. Exactement, Gharbel, c'est le terme que je cherchais. Donc deuxième point, le Hirak il a permis de conscientiser sur des وعي مناطق كثيرة في الجزائر. Il y a des régions, il faut le savoir, il y a des régions qui m'a Alger, qui m'a, je sais pas, Borj Bouari, Djidjel, Bdjaya, Boumerdas, peut-être Tlemcen. Il y a des régions qui sont assez, Blida, qui sont assez éveillées, ont des militants historiquement, ça veut dire les années 60, etc. Ils ont des militants. Ils ont une tradition de militantisme. Voilà, ils ont une tradition de militantisme. Voilà, tout à fait. Il y a d'autres régions في الجزائر, bien sûr, بالتعتيم تاع النظام, الممارسات القمعية, etc. Ils n'ont pas d'historique, ils n'ont pas de tradition militantisme. Donc ils ont très peu de militants ou pas du tout. Donc avec le temps, donc depuis février, donc il y a des militants, des jeunes militants qui commencent à émerger. Donc déjà c'est une grande victoire. Parce que plus rien ne sera comme avant le 22 février. Parce que donc à chaque wilaya, pratiquement, il y a des nouveaux militants, plus jeunes, dynamiques, déterminés, qui sont là. Donc il y a des... Il a fait un bon tableau. حاجة جديدة ديكوفريتها المرأة، البوزيسيون تاع المرأة هي كل ثورة ما كاش نساء ما تديش استقلال. النساء خرجوا قوة والرجال اللي ماشي موالفين يمشيو مع مرأة قدامه على هدف كومان ولا احترام واحد الريسبي. كاين المرأة تاع 18 سنة حتى 70 سنة ولا الناس تقاربوا مع النساء. لو ميتيساج ريفوني دون لي ولا كاين نساء خرج بان نضال تاعهم ولا نضال خرج واحد الاحترام من عند الشعب بين الراجل والمرأة اللي ما كناش نشوفوه كيما هكذا قوى. وكاين نساء فحلات، كاين بزاف كيما نقول انا كاين مرأة امرأة اللي تخرج تمانيفيستي بالجمعة خير من 1000 راجل قاعد في الدار. صح. هذوك النساء هذوك اللي يخرجوا اللي موالفين والله وانه كنتلاقى بهم وحده بوسلوا مراسهم. خاطر كاين شي رجال عنده صيفط راجل عمره ما خرج صبعو للزنقه بالجمعة، عمره ما داه النيف على البلاد. كي تشوف نساء تخلي دارها تخلي باباها تخلي ولادها تخلي راجلها وتخرج بالجمعة تكافح، يا اخوان نتحيهم. Juste, je rajoute un petit élément. Est-ce que vous voulez qu'on rajoute ou là on revient dans une deuxième partie? Donc par rapport en deuxième partie, نبداو بها directement la réponse على les gens qui sont angoissés. اللي راهم يقولوا الفوت. Un dernier ajout mon cher Majid باش on va clôturer la première partie. Juste pour rajouter un élément, le Hirak il a cassé avec l'image de la régionalisme. Tous ceux qui sont contre le système, ils partent d'une seule voix. Tu vas à Tamras, Taoron, à Tlemcen, partout. Et je connais là, il y a des zouaves, etc. L'imagine مع قايد صالح. l'imagine مع قايد صالح وصحابه واللي يساندوا فيه. عندنا الوحدة الوطنية كاسو حراك. الوحدة الوطنية هي وحدة الشعب. الشعب يحس باللي راه كيما ان سول كور. C'est les mêmes chants qui sont à Guelma, qui sont à Bougie, qui sont à Tizi, qui sont à Oran, à Borj Bouarare, c'est les mêmes. Par contre, ceux qu'on manipule, hein, qu'on met à l'intérieur des marches, des marches fantoches, avec des montages bien évidemment bien élaborés, ceux-là, ils disent Zouaf, Hadouk, normalement, ils doivent tous répondre devant la justice. Si un jour il y aura une justice. كل حالة الجزائر كل حالة إن شاء الله. خاطر خواتاتي ne partez pas. هذه c'est une première partie. On va faire une petite pause. باش même اللي لحقونا بالك ils ont pris le train en marche, ils pourront revoir toute la première partie. On vous donne rendez-vous dans quelques petites minutes pour la deuxième partie, pour la suite du menu. ابقاو معنا. Algérie partie de retour dans quelques minutes. خواتاتي مساء الخير عليكم. Gros bonsoir, gros bonjour à Zulf Laouen. Assalamu alaikum pour la deuxième partie.
ما نبيش بالك بزاف منكم باش ما تبعتوناش في لا بروميير بارتي سي بور سا درنا اون كوبور. لي لايف d'Algérie Part sont toujours là. J'espère راكم ملاح. J'attends un peu, quelques petites secondes. Comment كنت نفهمكم قبيلات. On est en plein dans un contexte politique important, là, historique que traverse l'Algérie. حنا ما نقدروش ما نتكلموش عليه. حنا في Algérie Part on fait des émissions, on les fait en live. نديرو لي لايف باش تعرفوا يا جماعه بلي ما كاش مانيبيولاسيون، ما كاش تروكاج، ما كاين ني مونتاج ني والو. حنايا كيما يقولوا خرج علينا ربي يكسيك. حنا واش عندنا في قلبنا راهو في لساننا، واش عندنا في راسنا راهو في لساننا. On débat en toute liberté, un débat sans censure, dans les respects de la déontologie كما شفتوا la première partie. اللي ما شافوش la première partie يقدروا يعاودوا يشوفوها في لاباج تاعنا فيسبوك ولا يروحوا يشوفوها في يوتيوب. On vient de la télécharger, de la mettre sur YouTube. Vous pouvez la revisionner. Notre objectif est d'éclairer l'opinion publique. Notre objectif est de sortir des sentiers battus. ونهضروا على خفايا الخبر ونتكلموا الحق ونهضروا الحقيقة ونسيو يعني نديروا تنوير الرأي العام. هذا هو الهدف تاعنا. Donc la première émission on a parlé de plusieurs thèmes. Est-ce qu'il y avait un candidat favori لنلقايت صلاح والمؤسسة العسكرية l'institution militaire. واش لازم نقولوا الناس يحبون يفوتيو. اسكو الناس ما يحبون يفوتيو هذو كاع حركة ولا كاع كما يقولوا عليهم كاع الشياطين. on a parlé aussi de la fraude électorale اللي بدات في فرنسا. حكينا مجيد اللي كان معنا في la première partie, Arilas اللي كان معنا في la première partie, يزيد اللي كان معنا في la première partie على des cas de fraude électorale في Nantes, في Lille. Donc ce qui prouve que malheureusement rien n'a encore changé. Donc يا جماعة la deuxième partie ça va commencer maintenant. حنا نبداو يعني بسؤال يزيد راح يريبوندي لنا عليه باسكو هو قال كان عنده جواب عليه. خويا يزيد السؤال اللي طرحناه مع الاول في لا بروميير بارتي سي كو انا شخصيا جي كونستاتي وبزاف ناس هضروا معايا بلي كاين بزاف ناس حابين يروحوا يفوتيو لو 12 ديسمبر كيما سارتان اون اسي يعني اللي فوتاو هنا في لي كونسولا يعني ما نقدرش نقولوا عليهم كاع شياطين كاع حركه. انا شخصيا ما نحبش نسب الناس ما نحبش نشتمهم. جو بونس كي فو كونت اتخو ديموقراط و تخو دو باسيفيك. مي كاين بزاف ناس خويا يزيد راهم يقولوا لنا باللي يا جماعه كاين اوني اونغواسي ما كاش حل. tout est bloqué. نكملوا هكذا لا سيتياسيون ايكونوميك فاتر موفيز. الخبزه تاعنا الخبزه تاع ولادنا راهي في خطر. سي بور سا نروحو نفوتيو لو 12 وبالك الرئيس هذا حيوي جديد يكون يعني ديفيرون ونسيو نخدموا البلاد من دارها جديد. واش رايك خويا؟ واش هو الجواب ولا لا ريبونس يا خويا يزيد تقدر تمدها الناس هذوك كي سون اونغوازي ما يشيتو ما والو بالك حيتهم كاع ما فوطاوش بريمير فوا بالك حيروحوا فوتي. واش رايك فيها؟ هاد الناس اللي راهم كيما قلت اونغواسي ولا مقلقين كاين اللي مقلق من عند ربي وحده خواه فتقلق. كاين واحد اخرين الماجوريتي لونغواس منين جاتهم لا مانيبيولاسيون. لا مانيبيولاسيون تجي من عند من؟ ما تجيش من عندي انا ولا من عند جارو، تجي من عند لي ميديا. كاين لي تيليفزيون اللي في الجزائر بريفي ولا تاع الدوله اللي بدراهمنا، وكاين الجرانن كاع تاع الجيري ولي ميديا كاع ولي جورناليست كاع حاشا اللي ما يستاهلهاش عقليه يديروا لا مانيبيولاسيون من الصباح لليل. يقولوا الناس يا بلاد اللي ما فيهاش رئيس تروحوا فيها اقتصاد وولادكم يخوفوا فيهم. كي تسمعها ليل ونهار وما يهضروها لك وتقراها في الجورنال تسمعها في الراديو تسمعها في التلفزيون تولي تهضر هذا الكلام اللي يعاودوه لك الناس. تما راهم مخدوعين، راهم يخدعوا فيكم ويخوفوا فيكم. نعطي لكم اكزومبل انا باش نقول لكم ما تخافوا، ما رانا خايفين وما كاش منها. ما كاش رئيس، حنا 7 سنين ما عندناش رئيس، كانت تصويره رئيسه ويقول لك التصويره هذه تهضر وتمشي. تصويره 7 سنين وهي تصويره تمشي فينا. كش واحد فيكم قال لنا رانا اونغواسي ما عندناش رئيس؟ ما قلتوهاش. جاو لي شان تيليفزيون قالوا لكم والجيران يقول لكم يا شعب اونغواسي وتقلقوا ما عندكمش رئيس، هاي التصويره راهي تحكم هذيك مخدومه بالكارت. واحد هضرها لكم ما كاش منها 7 سنين. نزيد نعطيكم واحد المثال نفكركم باللي هذا يا الرئيس اللي حبوا يفرضوه علينا بالتصويره علقوها يقول لكم رئيس. نرجعكم 92 نهار كان رئيس الدوله شادلي بن جديد الله يرحمه. كان رئيس ناضوا صباح العسكر داروا ريونيون راحوا ليه قالوا له نحيوك خلاص ما كرهنا منك ما عجبناكش ياك نحاوه تشفاو اون ديريكت في التلفزيون. شادلي هذاك راح لدارو واش ولا قال لك جريو وديروا رئيس ما قالوها لناش. قعدنا من 92 نحسبوها 92 93 94 95 4 سنين بلا رئيس حتى ل 95 باش انتخبنا على زروال. انتخابات شرعيه ولا ماشي شرعيه حاجه اخرى. واش داروا لنا ما في 92 ولا غير هما اخترعوا هذه حاجه شابه هذه انا نطالب بها انا علموها لنا العسكر وانا خطفتها عليهم تعلموها. داروا لنا المجلس الاعلى للدوله
لو كونساي ديتا ما قال لكمش جريو هو لونغواس ما كاش الرئيس. راحوا جابوا المجلس الاعلى للدوله، جابوا 5 رجال، واحد رئيس والاخرين دي زادجوان، منهم الاول رئيس المجلس الاعلى الله يرحمه بوضياف، زادوا حطوا له عليه كافي وعليه هارون، وزيد فكرني في الاخر، داروا لنا المجلس الاعلى، هو هذاك المجلس الاعلى ولا رئيس. علاش؟ باسكو في ظروف قال لك اون اتوندون بروفيزوار، اون اتوندون نهدنوا الدعوه نديروا انتخابات. مشاو كيما يقدروا هذاك المجلس الاعلى، هذاك واش كاين. يعني يزيد تقول لي لابسونس دان بريزيدون ني با اونغواسون بور اوتون. حنا الجزائر في تاريخنا ماشي اونغواسون، عندنا فترات وما كاينش عندنا رئيس جمهوريه. كان خاطرهم يكذبوا عليكم، اللي داروا لنا المجلس الاعلى دوك يكذبوا، يقول لك جري تفوطي خاطر بلا رئيس البلاد تروح فيها ما راحتش. ناخذوا التجربه تاعكم، نحيتوا لنا رئيس في 92، درتوا لنا مجلس الاعلى ومشات البلاد 4 سنين. دونك يا جزروال حتى وين جزروال. دونك يا غاشي ما تخافوا ما تتقلقوا. مام هكذا كي تلغاو الانتخابات هذوما، لا سمحوا لي غلط، الاغتصابات يغتصبوا في البلاد والشعب، كي تلغاو نهار 12 ديسمبر يجيو مجلس اعلى. اكزومبل هذا مثلا نقدروا نسميه حاجه، يجي مجلس اعلى اللي يمشي دعوه 3 شهور 4 شهور 6 شهور، ومن بعد الشعب الشرعي والسلطه الشرعيه دير انتخابات، يروحوا ينتخبوا الناس ويتقدموا ويترشحوا الناس. وباش تقولوا لي وكاين حاجه اخرى نفكركم اكزومبل واحد اخر ما تقلقوش، وهما دخلونا فيها، دخلونا للحيط. في 91 كانوا بلديات، نص البلديه الجزائريين رئيس المجلس البلدي من الفيس. نعم. ومنتخبين قابلينهم ناس تنتخبوا. هذا لو سول انتخاب اللي كان حاسبين بالورق، ما يجيبش بورقه يفيكسيو. كانوا بلديات رؤساء البلديات الفيس، نص البلديات تاع الجيري ولا ماشي كثر، خدموا من 91 حتى لقريب 92. وصرا جاو طيروهم كاع 92، نحاو شادلين نحاوهم كاع ودخلوهم الحباس. كاين ميرلين وصرا بقاو البلديات بلا رئيس بلديه، بقاو دي زاني سنين بلا رئيس بلديه. واش داروا؟ على بالي على واش نهضر. جابوا الناس ان بو بارتو من الجمعيات، كانوا قلال الجمعيات من الاحزاب دي فونكسيونير من البلديات، حطوهم يرومبلاسيو هذاك اللي كان مير. والمير ما كانش وحده، كان مجلس بلدي في 22 داوهم للحبس، وداو هو الحبس المير، وبقات البلديه بلا رئيس البلديه والمجلس البلدي. واش داروا؟ جابوا عباد حطوهم سماهم لي داك الى تفاو. يعني داك باش ما نكذبش اعوذ بالله من كلمه انا هذاك الوقت كنت عايش في الجزائر، جاتني بروبوزيسيون قال واحد اللي راح داك زاد واحد الله يذكره على خير نحترمه، داير لي قيمه، كي بروبوزا لي قال لي نحطوك داك تسمى على بالو بلي انا كاباب ونعرف يعرف قال لي نحطك داك. واش قلت له؟ كنت في الطوموبيل انا نسوق رايحين للجزائر البريده، قلت له ان شاء الله ما نسميش اسمو مع باش الا مازالو حي ولا وين وصل. قلت له ان شاء الله انا واش كنت نخطط، هضرت مع اصحابي قلت له ماشي انا واحد منتخب انتخبوه الشعب شرعيا فيس ولا ماشي فيس، يجي واحد ينحيه نجي انايا السي يزيد نروح نحكي بلاصتو نولي داك، وعندي الكابوس، عندي الشوفير وعندي العساس البوليسيه، كانوا 2 بوليسيه يمشيو مع الداك، والداك كان عنده الكابوس. قلت انا دي ما خدمهاش، انا ما نخدع على الشعب، ما نخدع على الشعب لا الناس اللي انتخبوا. واش درت فيها؟ ضربت النحال هذاك طفيت الضوء، ما ندخلش في السيره انا هذه. وكاين ناس نعرفهم ولاو دي الداك في البلديات، ونقول لكم الداك انا نعرف واش هو الداك، نقول لكم عطاو له كابوس ويعطيو له الشوفير ويعطيو له كل واحد عنده بوليس سيفيل يمشي معاه ولا 2 كل يوم. خاطر هذوك اللي داك بعد كانوا الناس حلفوا عليهم كيفاش تنحي رئيس شرعي، رئيس بلديه دينتها. كاين اللي تقتلوا، كاين اللي عاشوا، كاين اللي باعوا طراب، كاين اللي ترفوا، كاين اللي دخل حبس، كاين اللي مازالوا، كاين اللي خرج صالح، كاين ناس داك صالحين يعرفوا يخدموا. مي ما نقدرش تجيب واحد تنحيه بالديكتاتوريه تحط له واحد. يعني هذا هو اغتصاب الاراده الشعبيه. معناتها يا الغاشي ما تخافوش، كنا بلا رئيس مشات البلاد، كنا بلا رئيس البلديه مشات البلديه، ما يخدعوكمش. هنا يقول لك بوطي ما عندناش بريزيدون، نقدر انا نزيد نستنى عام بلا بريزيدون، نحطوا لجنه هيئه، تحبوا تنحيو دوك مير تحطوني داك نجي ندير داك دوك، خاطر هذاك المير ما راهوش شرعي، وهذاك الديبيوتي تاع دوكا ماشي شرعي، دوك تعيطوا لي نجي نخدم واش نعرف دوك ما نخافش. واش رايك في la réponse de justement finalement voilà aux gens angoissés. Sur les angoissés, il y a plusieurs parmi les angoissés. Il y a les véritables angoissés. Ouais. Ceux-là, ils sont victimes. On connaît que ça. Parce que, comme il a dit Yazid tout à l'heure, il y avait, en fait, ils ont pris des boîtes de conseils dans la manipulation des masses. Donc, ils ont établi, ils ont conçu un plan de communication pour provoquer
les gens, l'angoisse qui va les ramener, c'est-à-dire gouverner par la peur, par l'angoisse. C'est une technique de gouvernement. Il a été utilisé, les marchands d'armes, comment ils vendent les armes. C'est en créant l'angoisse, la guerre, la peur de l'autre. Donc c'est pareil. Là-bas, ils ont... Les extrémistes arrivent au pouvoir en alimentant l'angoisse. C'est les marchands de la peur. Donc, c'est ça qu'ils ont, ils ont mis ça au point. Donc, chaque chaîne, elle travaille d'une certaine façon. C'est du marketing. De la propagande, ça. Et bien sûr. Propagande. Voilà. Et ils s'en foutent, pour te dire. Il ne faut pas penser que les dire la propagande d'angoisse, ceux qui vendent l'angoisse, c'est des gens ما عندهم حتى إحساس. باش نقول لك يجي واحد يجي يبكي لك على البلاد يبينوا لك على البلاد ما نقدرش نقعد بلا رئيس ça fait partie de la mise en scène. هذيك la mise en scène elle manipule justement des gens qui sont faibles. هاد الناس اللي sont angoissés donc يقول انا لازم نفوتي خايف البلاد تروح فيها etc. لا غالب il est malade. Il est malade. La غالب خلاص. Il a été gazé, en quelque sorte. Tu parles de qui? Tu parles de qui? Les angoissés. Les angoissés. كاين فئة فيهم الله غالب عليهم. وكاين الأخرى c'est pas des angoissés. Ce sont des faux angoissés. Ils font partie du plan de communication. Parce que زرعوهم à l'intérieur. Les opportunistes. الشيادي تاعهم. زرعوهم. ما ندخلش في التفاصيل. زرعوهم à l'intérieur de la société pour dire, bon voilà, justement répondre ces plans de communication d'angoisse. Donc, هاد الناس اللي يفوتيو c'est vrai, ما تقدرش تقول بلي الواحد حركي ولا. Il faut avoir un débat. Il faut justement ce qu'il dit Yazid tout à l'heure, il faut faire la pédagogie. كل واحد يحاول يهضر مع واحد اللي راه مع الفوت يفهموا بلي voilà, attention, ce qu'on te raconte c'est du pipeau parce que on veut faire perdurer le système contre lequel on se battait depuis l'indépendance. هذا السيستم هو استعمرنا يا خالي. هذا استعمار من نوع خاص. هذا استعمار يدخل للدار. هذا استعمار راه في اليدوج راه هو اللي il est partout. Il est partout. هذا الاستعمار ماشي استعمار كما كانت حتى الموظف. Voilà. Donc هذا الاستعمار il faut le chasser. Regarde aux États-Unis d'Amérique. On peut pas, par exemple, on peut pas écouter quelqu'un comme ça sans autorisation du juge. On peut écouter quelqu'un en France. C'est pas interdit. Des États-Unis, on écoute ici. Mais chez eux, tu n'as pas le droit de déstabiliser ton citoyen. Ben pourquoi on ne fait pas la même chose chez nous? Voilà. Donc il faudra peut-être un travail de pédagogie. نقول كاع الناس باش نسقطوا هذه الانتخابات باش ما تكونش هناك مشاركة au-delà des actions qui peuvent être menées collectivement pour empêcher ces élections. Il faut parler et désangoisser les angoissés. Surtout هذا الناس اللي راهم c'est des victimes d'un plan de communication qui est bien établi et avec l'argent du peuple. Justement. ماجد خويا غيلاس يزيد حميطوش وماجد لايف voilà ماجد لايف ils ont bien expliqué que l'angoisse هذه est entretenue inventée par la propagande médiatique باللي كاين سياسه تخويف الناس وحبوا يدخلوهم في راسهم بلي لازم يفوتيو وكان ما يكونش الفوت زي تروح صح هذه فهمناها. مي اسكو نقدروا حنا نحبسوا الفوت؟ اسكو لي زيليكسيون تاع لو 12 ديسمبر هادو نقدروا نحبسوهم؟ اسكو الحراك يقدر يغلب النظام؟ قدنا جماعه وحده خلاص جماعه شحال فاتوا شحال من جماعه فاتوا ديال 40 جماعه. اسكو نقدروا نحبسوا الفوت خويا غيلاس؟ وبعد ذلك جو في تور دو تاب. نعم انا جو بونس الانتخابات شرعيا وسياسيا اسقطت. يعني الشعب في اغلبيته راهو يدير استفتاء كل نهار الجمعة 3 ومنذ نهار الجمعة راهو يوميا مساء صباحا في كل ولايات الجزائر راهو الانتخابات. أنا ظني أنه سقطت نهائيا وسياسيا. دونك بقى العمليا هذيك عمليا شو اللي دبر يزيد حميد عجبتني فرحتني. عمليا بقى عمليا هذه اليات التزوير اللي نفسها اللي زورت في 2014 والتشريعيات ما 2017 62 هما يزوروا
نفس الاليات ماشي اليات غير تاع بوتفليقه بصح اليات ما قبل بوتفليقه اللي راهي مازالها اليوم وتزور في الانتخابات وانا ما شكيتش تجيب نتيجه وكاين ناس يعني هذه نتيجه الاعلام والذباب الالكتروني حاضر بقوه من في لاباج تاعكم باش تعملوا فينا نحييهم لا احنا ما نقدروش نحوهم احنا ديمقراطيين لا ما نقدروش نحوهم ما عندناش لا ولا كانوا جزائريين حقا نحييهم ما اذا كانوا جزائريين صح Non, on n'a pas encore trouvé le flutox spécial pour s'en débarrasser. لا نحييهم والذباب الالكتروني والقنوات التلفزيونيه الخاصه والعامة بدات الترويج من فان اوت هكذاك اواخر اوت اول يعني بدايه سبتمبر ترويج الانتخابات الرئاسيه واللجنه المستقله والانتخابات تكون شفافه وعندنا يعني ثقه في المؤسسه هذه كاين بداو يديروا دي كونديدا يعني دي كونديدا انديبوندون في الاخير ظهر كاين 5 مترشحين هذو نقدروا نقولوا عليهم كل شيء سيليكسيوني بيان سور نقدروا نقولوا عليهم كل شيء صدر هذا مليح اخر من الاخر اكسيتيرا سي با بلوز امبورطون سي اسكو الانتخابات هذو تستجيب لمطالب الشعب مطالب تاع الحراك من فيفري الى غايه اليوم ولا الانتخابات هذو هدفها هو استمرار النظام وانا اظن ان الانتخابات هذو هو استمرار النظام واعاده انتاجه من جديد بشخصيات ربما اخرى وحاليه. دونك شو تقولي معاه مي لا ريبونس اونكور اون فوا نبدا بك مجيد باسكو على بالي بعد يزيد يقول لي على بالي لا ريبونس تاعو كونكريتمون نبدا بك يزيد باش لا كونكلوزيون سخا بلو بيل افيك يزيد باسكو سخا بلو مي اسكو عندنا الامكانيات الحقيقيه صح هزبناهم يعني ربحناهم رمزيا وربحناهم سياسيا وبالك ما ربحناهمش دبلوماسيا ولكن منذ البرلمان الاوروبي البرلمان الاوروبي لا بارلي اون فافور دو العراق يعني شفنا لا بانيك حتى قايد صالح الى بانيكي انا كومونسي ا غاني دبلوماتيكمون مي اس كون بو غاني سور لو تيران اي امبيشي سو سكروتان بريزيدونسيال هذا هو الصح. الاجابه نهار 12 ديسمبر الشعب يجاوب على هذا السؤال. انا بالنسبه لي كاين يا دوز اوبسيون اذا الشعب ريالمون c'est-à-dire لو كان ريالمون il va justement il va se débarrasser de son angoisse il faut qu'il ait l'intime conviction que المؤسسات الامنيه تاع الجزائر ما تقدرش تكون ضد الاراده الشعبيه c'est-à-dire الشعب الى راح الى occupé les bureaux de vote il empêche le bureau de vote ils ne vont pas tuer les Algériens. Peut-être كاين شي مهابل كيما هذاك تاع de l'Ouat qui avait menacé de tuer voilà بالكلاش etc. Mais de toute façon il n'y aura pas de mort. صدق انت على حساب خويا مجيد لو كان الشعب يخرج لو 12 ديسمبر ويروح يعني يروح لي بيرو دو فوت باش يغلقهم ولا يستولى عليهم انا نقول بلي انت لي فور دو سيكوريتي باسكو قايد صالح في الديسكور تاعو الا كان هدد يدير له ناس قايد صالح في اي بلد qui se respecte au monde قايد صالح sa place c'est en prison il menace le peuple je suis désolé c'est-à-dire on est en face d'un peuple qui est gentil. Nous, qu'on a dans un autre pays, les gens, ils auraient peut-être passé à autre chose. Il ne faut pas oublier, quelqu'un qui te menace, tu parles, je vais te faire ci, ça. Mais ça, tu es qui, toi, d'abord? Est-ce que j'ai voté pour toi? Parce que le clash, l'avion, tu veux t'imposer sur moi? Non, monsieur, je voterai pour un chien, je ne vais jamais voter pour un type comme Gates. Je n'accepterai jamais un type comme lui me commander. C'est-à-dire ton citoyen algérien. Mais le discours d'Agaïd Salah. Le discours d'Agaïd Salah, c'est une agression. C'est une agression contre la volonté populaire. C'est une insulte à l'intelligence humaine. Non seulement à l'intelligence algérienne, mais c'est une insulte à l'intelligence humaine. Il est inacceptable d'entendre de la part de cette personne ce genre de discours. Pourquoi j'ai dit tout à l'heure
par rapport à Gaïd Salah, il faut mettre des guillemets. C'est que ceux qui l'ont mis au devant, ils le manipulent sans que lui-même se rende compte, ils connaissent parfaitement ses caractéristiques. J'ai entendu un de ses conseillers politiques et celui qui a décidé en plein l'Assemblée du Sénat, donc المجلس الأمة قال نكتبوا كاع لي ديسكور تاعو لو كان نقراو لي ديسكور تاعو قراءة قانونية كنت مع صالح قوتشي قراءة قانونية شوف لو كان نديرو قراءة قانونية 95 ولا شوف نقول لك انا هبلت كي سمعت هذيك كي سمعت هذيك لو كان تكون قراءة قانونية لجميع الخطابات التي قدمها قايد صالح الصباط ما يقدرش يلبسوا 95 سنه il doit être mis en prison 95 سنه الصباط ما يقدرش يلبسوا Ou il accuse, il traite les gens de Cherdana. Il faut trouver le qualificatif. ولكن le 12, est-ce que l'armée تسمع ولا ما تسمعلوش؟ L'armée, elle ne pourra jamais suivre, elle ne pourra jamais être contre le peuple, parce que s'il y a une caractéristique particulière qu'elle a l'Algérie par rapport à tout l'ensemble des pays dits musulmans ou arabes, notre armée, c'est une armée populaire. Ce n'est pas une armée... En 88, elle n'était pas populaire. Il y a eu 400 morts. Là, c'est autre chose. 88, c'est une autre chose. Qui c'est qui a tiré? Est-ce que ce ne sont pas des forces un peu spéciales? Un peu aux ordres? Il faudra faire un travail dessus. Je pense que les historiens pourront faire un travail dessus. Il n'y a jamais un travail historique d'ailleurs. Moi, je pense que si le peuple décide d'occuper les bureaux de vote, il ne faut pas avoir peur, ni de la police, ni de la gendarmerie, ni de l'armée. Ces élections sont un viol. Elles représentent un viol. Parce que هما راهم دايرين يقولوا لك هذاك كيفاش اسمه هذاك شرفي هذاك ما على باليش من اي واش من غار خرج منه. شوف نقول لك c'est-à-dire quand tu regardes un type qui te dit les manifestations en France sont un soutien aux élections. خلاص واش بقى des élections بقى des élections il n'y a pas d'élections. دونك واش رايك الناس اللي يقولوا لك نو خليهم يفوتوا وحنا مانيفيست ونديروا الحراك تاعنا وما نبقاوش لافرونتمون باسكو لافرونتمون اسكو لافرونتمون اللي يقدر يصرى لو 12 ما يكونش هذا هو لو بييج اللي يطيح فيه الحراك باسكو قوة الحراك هي سلميته وبسلمية الحراك اللي قدرنا نجيبوا اكتسابات وربحنا معارك. لو كانوا اليوم نطيحوا في دون البييج دو لافرونتمون اون بير سو كارactère باسيف. اسمح لي يوغا با d'affrontement. انا je vais ouvrir une petite parenthèse pour parler tant que croyant. يحكيوا لك على الجنون. الجنون يقول لك الجن بالك كاين تما الجن. نو ان فيت الجن الا خفت منه يدير فيك التير يدير فيك العجب بالخوف. مي بار كونتر انت على بالك بلي ما عنده اي سلطه عليك تروح. Voilà. C'est la même chose, une métaphore. C'est une métaphore qui s'applique parce que هذا الناس ما عندهم حتى قوة علينا. Il a donné tout à l'heure d'un point de vue calcul, il y a combien de forces armées, police inclus. Ils vont pas mettre 100 policiers par bureau de vote. Quand tu as 10 000 personnes par bureau de vote, va-toi les tuer. Non, il faut pas que ces élections aient lieu. Ils ont choisi leur candidat. Ceux qui ont choisi le candidat, ce sont les... Donc, il est possible de les mettre en échec à les élections du 12. Bien sûr. Rendez-vous avec le 12 décembre. Parce que le 12 décembre, Inch'Allah, on sera en live. Je vais pas dire, je suis pas dans le secret des dieux, comme on dit, mais je pense que il est possible de les perturber ou de les empêcher. Voilà, de les empêcher. D'ailleurs, elles auront pas lieu sur tout le territoire national. Normalement, déjà, elles doivent être annulées de fait, parce que ces élections doivent être sur tout le territoire national pour qu'ils aient un sens juridique. هذه رسميا ما تكونش في جميع أنحاء الجزائر كاينين des régions des lieux où rien il faudra leur passer dessus pour qu'il y ait vote. Ou même يبعث ما على باليش شكون. Ils ramènent l'armée pakistanaise, ils vont pas voter. Ils sont prêts à mourir pour ne pas voter. Parce qu'ils veulent pas reconduire la mafia. C'est la même mafia, c'est une mafia. Depuis 62, c'est les mêmes. Il y a même, c'est devenu comme... Le vote du 12 décembre, c'est un processus de reconduction de la de renouvellement des structures mafieuses qui
depuis 60 مازال قالها الغلاس وانا قلت راني متفق معكم يزيد ماجد يقول بلي on peut empêcher le 12 décembre. Tu ne crois pas que c'est trop tard, on peut pas l'empêcher, sauf est-ce qu'il n'y a pas de risque d'affrontement, est-ce qu'il n'y a pas de risque comment on va les empêcher le 12 décembre خلاص. مجد عنده الحق واش قال هضرها مليح وانا نزيد له شويه توضيحات. يعبدوا لو كان سقسيتني هذا السؤال هذا الاسبوع الماضي والله ما عندي جواب ما تلفتني. مي في الاسبوع من نهار الغدوه نتعلموا حوايج. واش تعلمنا في هذا الاسبوع هذا؟ نهار السبت تعلمنا حاجه. من السبت بدات الانتخابات في الخارج الجاليه الجزائريه على 5 ايام معناتها يفوطيو السبت الحد الاثنين ثلاثه الاربعاء حتى الخميس مع الجزائر تما 6 ايام. واش تعلمنا واش ديكوفرينا واش اكتشفنا ممكن ما كنتش نعرفها. ولاو الناس الجاليه الجزائريه كانت تمانيفيستي كانت دير المسيره تاعها غير بالحد في ساحه الجمهوريه في باريس بلاص لا ريبوبليك. خطره كاين 10,000 خطره كاين لحق واحد 80,000 يجيو سير بلاصي مانيفيستيو ولا يديروا مسيره. هاد المره واش داروا لي زالجيريا؟ ما كاين حتى جزائري راح للمسيره تاع بلاص لا ريبوبليك وحدهم بلا بروغرام بلا اتفاق بلا وين راحوا كاع الجزائريين كل واحد راح في جهته. كاين سيدي كونسولا ما كاتب الفوت بومبيني كريتاي باريس سما واش داروا راحوا كاع لتما ملي يفتحوها 8 تصيبهم ب 50 ب 60 ب 100 200 جزائري واقفين عند الباب تاع الكونسولا ما دخلوش لداخل يحترموا محترمين الجزائريين ماشي عنفيين. كاين يدخلوا يا زين شويه دوك اللي حكوا يا دي سان وين دخلوا زوروا زياره دخلوا يشوفوا عندهم الحق. الزياره ما كانت زياره سلميه شويه شفنا لي فيديو اللي خرجوا كيما اللي قلت حنا في روان اللي رفدوا لي بوتان دو يعني يا يو كون ميم دي اكسيون مسكلي par rapport au début pacifique. Est-ce que c'est ce qui va se passer le 12 دونك يكمل لك واش داروا هنايا. الفوت هذا اللي راهو جاي لو 12 في الجزائر شوفوا مليح يا اللي راكم في شعبنا في الجزائر نشوفوا مليح. هاو بدا الفوت هذا عباك بلي تلغى الفوت هذايا تاع السبت تاع الحد تاع الاثنين. اليوم رانا الاثنين ملغي شكون اللي لغاه؟ ما لغاش المسيره تاع لا كرون بوست ولا تاع لا ريبوبليك. الجزائريين اللي من حقهم ينتخبوا راهم راحوا لابواب المكاتب يداروا راسومبلومون اجتماع يغنيو ويعيطوا وحتى واحد حتى واحد ما يجي يفوطي اللي يجي يولي لدارو والناس الاغلبيه يسون كونتر لو فوت واحد ما جا فوطا. واش معناتها كيما الكونسولا تاع كريتاي بالسبت والناس وقتها تفوطي بزاف في الويكاند معناتها جاب الخميس والجمعه اللي الناس عندهم الوقت وهنا السبت والحد. بالسبت كونسولا اكبر كونسولا في العالم تاع الجزائريين في الخارج جاي في كريتاي عنده 125,000 125,000 immatriculés 125,000 في نهار الاول السبت وين رحت حضرت انايا وحسبوا الناس اللي كانوا صباح درنا الحساب ما فوطاوش 50 راجل. ما انت من 125 من 0.5% ما فوطاوش معناتها الفوت تلغى غير بالوقف في البيبان غير يسيركلي ويدوروا على البيرو فوت هذاك دايرين الحس ويعيطوا يقولوا لا الانتخابات مع العصابات الانتخابات ما انتخبتش. الناس اللي لداخل راهم لداخل يستناو في الصندوق تاعهم ويشربوا في الغازوز ومتقلقين ومساكن اللي لداخل ماشي كاع راهم كونتر الشعب. كاين اللي محتم عليه خدمتو هذيك الخدامين على لوكازيون خدامين تاع لي كونسولا. انا كي نروح لكريتاي كاين بزاف خدامين هذوك تاع الكيشين نحترمهم ونقادرهم لليوم كي البارح كي اليوم كي غدوه باسكو خدمتهم ويديروا خدمه صعيبه دونك الا طاح هو في هذيك الخدمه خدمها نحترمه. مي الشعب لغاو الفوت تاع فرنسا دونك عليكم يا الشعب تاع الجزائر نتوما شوفوا كاش ديروا. تدخل شوف كي ديروا ما تشوفوني با داير البوست اغيلات سنسقسي اسكو سي لو ميم اسكو انت تتوقع لو ميم سيناريو اللي صرا هنا في الخارج معناتها يروحوا الجزائريين قدام لي بيرو فوت ويبلوكيوهم واللي يدخل لداخل بلاك ما يكسروهمش اللي يدخل داخل بيرو فوت يسبوه ولا يشتموه ولا يعايروه ولا كذا. اسكو سا فات لو ميم سيناريو براتيكمون؟ Oui, je pense qu'il va y avoir effet boule de neige. يقدر يكون من بداية الحراك الشعبي كاع سواء في الخارج خارج الجزائر ولا في الجزائر يهضروا كاع بصوت واحد. لي ميم سلوغون في ريبوبليك في باري ريبوبليك في مونريال ولا في لندن ولا في سويس ولا في بلجيك ولا في الجزائر في ساحة الشهداء ولا في لا غراند بوست سي لي ميم سلوغون. دونك انا شكيت توقع هذا غير توقع انه الجزائريين راهم رايحين يعملوا نفس الشيء
كاين الجزائريين اللي راهم في الغربه وفي المهجر. بصح انا ضد هذيك تاع تخوين ولا لي فوطي باين السعوديين بارتي اللي راهم مع الانتخابات اقليه، يعني راهي مع الانتخابات لاسباب عديده يعني سوا بار اوبورتونيزم سوا بار اوبليغاسيون باسكو خدامين دي فونكسيونير اوبليجي اكسيتيرا واللي يطردوهم من العمل. مهما كل شيء قعدوا الجزائريين يجب نهضروا معاهم ونقنعوهم ونجيبوهم. Il faut les embrigader, les attirer vers nous. حنا في فرنسا داروا حاجه مليحه، كانوا يجيبوا شيوخ الى مراكز الاقتراع يجيبوهم باش يفوطيو، والشيوخ هذو ما على بالهمش مساكن السبب اللي جاوا ليه، مخوفينهم ما نديرو لكمش باسبور، ما نديرو لكمش كارت كونسولير اكسيتيرا. دونك شفنا في مراكز الاقتراع الناس هضروا معاهم بكل احترام. واحد مجاهد شفناه كاع في الفيديو، مجاهد راح يفوطي، جابوه يفوطي والناس هضرت معاه قالت له يا ودي الفوت والشعب راه كونتر الفوت وكذا، بداو يفهموه منهجيه وسلميه وهذاك خلع هذاك لو فيو هذاك اللي تي ايطوني بلا ديتيرميناسيون تاع لا جونيس، وبعد جابوه بالسلميه جابوه ما فوطاش. دونك il est possible جو بونس نهضروا باسكو مالغري تو هادو سي دي الجيريان، لازم يكون حوار. بصح الحوار مكتاش يكون كي تكون ديمقراطيه، كي تكون وسائل الاعلام متحرره. بصح الى حد الان كاين غير فيسبوك، كاين غير هكذا دي جورنو تاع كيما الجيري با، كاين تلفاز تاع عبدو الانترنت. بصح ما كاينش فضاءات في الحوار. هم خرجوا سيا وخرجوا في لا كروند بوف صح شهداء دي جون حبوا يتحاوروا في وهران في بدايه الحراك، Justement, la question. وراهم في الاحباب. Est-ce qu'il n'y aura pas une répression le 12? Mais dites que c'est impossible. Les forces armées tout dépend du nombre de citoyens qui vont bloquer les bureaux de vote. Si ils sont nombreux, il n'y aura pas de vote. Ils ne peuvent pas attirer. Ils ont les frousses. هذو اللي راهم الفوق. كي تشوف واحد يعيط هكذا c'est les tendons de ville qui font le plus de bruit. Voilà. Alors, à travers France, c'est les tendons de ville qui font le plus de bruit. Ils ont la trouille. على بالهم باللي ils sont mouillés jusqu'ici. Voilà. Ils sont mouillés jusqu'ici. Je vais me dire, autant qu'il a passé à l'armée, il y a Djaba, l'Algérie, il a besoin des Émirats pour amener Mercedes. C'est grave. On a fait une émission. Il faut arrêter. Dans le scandale de corruption, il faut arrêter. C'est pas possible. C'est pas possible. C'est une arnaque. C'est une arnaque. On n'a pas besoin. Qui me dit des constructions mécaniques? La construction mécanique en Algérie. Les Émirats, مازالت مستعمرة بريطانية دي ملف ما يعرفوش ميم با ما يخدموا ميم با بولون يجي يشوفوا روحهم مع لي برانس. يا ودي انت راك خالع منهم حيوانات هذوك حاشا العباد. C'est quoi? Avec tout le respect qu'on doit, parce que les Émirats, qui tuent Dubaï, j'aimerais bien aller Dubaï, mais il faut voir comment il a été construit. Non mais il y a une réussite. C'est des esclavagistes. Ouais, je pense qu'il s'est encore inspiré. Ils sont esclavagistes par rapport aux étrangers. Il y a une élite émiratique, qu'on veut, non, les Émirats sont un petit pays comme ça, où il est un lobby international, ça reste quand même admirable. Alors que l'Algérie, leader du tiers-monde, des pays non alignés في السبعينات ولينا ارخص من بصله يعني يدك واحد ولا اماراتي دوك يحكم فينا هو ويمشي فينا حنايا هو يبليزو هو يديسيدي بلاصتنا حنا الاماراتي يحكم فينا. Il a été adoubé. Alors regardez les ambassadeurs qui se rendent pour rencontrer l'Arabie Saoudite, les Émirats. التيروريزم شكون جابوا للجزائر؟ شكون جابوا للجزائر؟ هما اللي جابوه. هما اللي جابوه. اسمعوا شوف. Les Émirats, si vous voulez savoir ce qu'ils ont, là où ils sont passés, ils ont divisé les pays. Regardez ce qui s'est passé au Yémen. Ils ont soutenu les Houthis au début. بعد داروا عليهم علاش؟ باش يقسموا اليمن يديو le sud qui est important.
d'un point de vue logistique et géostratégique. يخليوا للنور اللي امبواتي اونتر l'Arabie Saoudite يضربوا بيناتهم الشرق المرض. راهي السودان قسموها. السودان الشماليه والجنوبيه. La Somalie c'est la même chose. Donc il ne faut pas, il y a pas ما كانش الاخوه ما كانش il y a pas الاخوه il y a pas il y a que des intérêts. احنا on a aucun intérêt ni avec l'Arabie Saoudite. Il faut revenir à l'histoire pour comprendre. احنا quand on était dans la mer en Algérie, quand il n'y avait pas d'argent, il faut lire les mémoires de Kazim Berbah. Il se moquait de sa gueule. Il se moquait de sa gueule, les Saoudiens. Donc, mais non, l'Algérie c'est l'Algérie. L'Algérie c'est pour les Algériens d'abord. C'est-à-dire, quand je dis d'abord, il faut bien savoir que les Algériens c'est eux qui vont décider sur leur système politique. Ce ne sont pas les Émiratis ou les Saoudiens qui vont nous dire qui va être président. Mihoubi, c'est le candidat des Émirats Arabes Unis. Voilà, comme Tebboune, pareil. Voilà, mais ça n'a rien à voir مع الدين. ولا فرنسا هذه هي اللي ضاربه لنا. فرنسا كاش تسوسني كاش تحكم في هاد العباد هذوما. كيقول فرنسا بلا ما دير والو تبقى دابا تحكم فيهم كاع كيما راهم. نقول لكم علاش كيفاش. تجمعي مسؤول كبير. اي قطاع ماشي غير ما نضربوش غير في العسكر. يودي لي تصيبوها والي الشيف كابيني تاع والي جماعه مسؤول كاين واحد 10000 فونكسيونير في الجزائر كاش يديروا يسرقوا بزاف دراهم. المرايا هذوك باش يصرفوهم في الجزائر ما يكفيوش واش يديروا يوليو 7 مليون دورو شاريين ديار ابارتمات كاع كيما راهم عندهم مسكنه في باري ماشي في باري ما كيما نقول كومباريكم في حيدره تاع باري عندهم ابارتمات عندهم في البنكات عندهم لي مليون دورو معناتها كاع عندهم 1000 مليار هنا في فرنسا. دونك واش يدير الفرنسي يعرفوا كاع اسمهم بالواحد وين يسكن وين داير دراهم شحال عنده دراهم شحال شرا السكنه هو يخلص 100 مليون في الشهر في العام شاري ابارتمان هنا في فرنسا اللي تسوى 100 مليار. دونك الفرنسي داير عليهم لابريسيون بهذه تهضر نخرج لك الدوسي هاي فرنسا كاش تتحكم فينا وكاع اللي راكم في الحكم عندكم ديار هنا ولادكم كاع يقراو هنا في لي زونيفرسيتي عنده وتزيدوا لهم لي بورس وتزيدوا لهم الشوفور. شكون فيكم خير لي جينيرال الكبار اللي راكم تسميو روحكم وزراء اللي راكم الولات شوف المخير فيكم اللي ما عندوش هادشي في يدو يديكلاري هنا كاع عندكم ديار هنايا وبدراهم اللي سرقتوهم هذوك دراهم تاعنا. انا راني هنا في فرنسا ما سرقت ما والو جيت بعرقي ونخدم وراني ساكن. مي نتوما تسرقوا دراهم الجزائر تحكموا فيها المناصب باش تسرقوا الملايير وبصح المعيشه الكونفور لولادكم ليكم ونهار يخلص المنصب كلش موجدينو في لا فرنسا في لا سويس في الاسبان. عندكم الاخر فيكم عنده زوج ديار بين فرنسا والاسبان وامريكان ولا سويس. كاين اللي عنده فيكم في كل مكان سياحي عنده ابارتمان وفيلا. وهكذاك بغيت نتكلم لك على لامانيط ومن بعد تقولوا لي خارجيا نتوما السراقين. غيلات كومون اناليزي يعني حنا بون سي با نوفو خاصنا المدادرات في التاريخ. عم سعداني ها هو اسمك سعداني انت سرقت 3000 مليار شريت ابارتمون في نوي سور سان تسوى اكثر من 1 مليون ودمي دولار. سعداني تحوس على العداله الجزائريه هذه ما سمعتش بها انا اكتشفتها. حوس على لا خاصنا نشوفوا كي خاصنا نشوفوا الى راك ريشيرشي سعداني استنى دقيقه اصبروا. هذه كتبت موادمي هذه نهار كان ريشيرشي ويحيى وريها نشوفها كنا ريشيرشي نديوكم الحبس الله غير ما ديناكمش كاع الحبس. هذه قديمه ماشي اليوم تكتبت. نهار دينا سعيد بوتفليقه الحبس ها وليك سعيد قلنا له وجد يديك يا سعيد هاي باب الواد اللي تسينيها باب الواد اللي تحوس عليك باب الواد تديك الحبس. 40 يوم بعد سعيد دخل الحبس. كنا حابين حنا ولاد باب الواد دخلوه العسكر معليش درتو الخدمه في بلاصتنا يعطيكم الصحه. وراها بشهرين ولاد باب الواد درنا هذا النداء هذه مكتوبه عندها قديمه هذه قلنا مور السعيد يدخل الحبس ويحيى نهار كنتو قاعدين سيدي السعيد سيدهم السعيد سلال وسعداني تاع النهار تاع اليوم ويحيى في الحبس سلال في الحبس مازالك يا سيد سعيد اللي نورمالمون ديفوندي الخدامين انت سراق انت عدو الله عدو الخدامين انت تزيد تدخل الحبس خاطش عندك ما درت. وسعداني كيف تتحاسب مازال نجيب لكم خطره اخرى واحده. بو اتر فري واش راك تقول صح ما ننساوش باللي السعيداني مطلوب من عند العداله الجزائريه بعثوا له 3 كونفوكاسيون هذه نوفا يفرح لا يا سعيداني سعيداني يا سراق بنتك وولادك هنا نكمل لك يا زيد
Saïdani a refusé de répondre à la convocation du tribunal de Chalaga. بعت لهم le dossier médical تاع مرتو qui est soigné en ce moment dans un hôpital parisien. قالوا لهم مرتي ما تقدرش تجي. يعني هكذا دار لهم كيف بشوير كيف انا اسمع لي بشوير باش دار لهم ديمرت مصطفى باش نداويها بشوير باش دار له بشوير يا عدو الجزائر ديمرت كداوي في فرنسا انا نداوي هنا شكون هنا داوي اخي مصطفى باشا بشوير دار السراق بشوير بعث لهم ان سيرتيفيكا بسيكاتريك باللي يسوق نو مي ريغاردي بشوير ريغاردي كومون لي ديريجون الجيري يمسخروا بالناس دار لهم ان سيرتيفيكا بسيكاتريك باللي يسوق دو تروب بسيكاتريك سا بسيكات دار لهم اتستاسيون بعثها سيدي سعيد مازالوا في الجزائر نحاولوا الباسبور جاز دو فوا على لا بريغاد دو جديد والدوسي تاعو راح يلحق لا كور سوبريم ولكن حقيقه العداله الجزائريه elle préfère le spectacle que les vraies enquêtes parce que normalement c'est des سعيد وحكموه وخدموا به اكسيتيرا ابارامون مازال عنده لوبيات من جي تي ا راهم ينيغوسيو معاه باش يحميوه نورمالمون سي دي سعيد مع الوالد اللي يتحكموا اكسيتيرا انا جو بونس qu'il aurait été plus utile pour l'Algérie دو جوجي واحد كيما سيدي سعيد كو دو جوجي واحد كيما بايري ولا العرباوي نقدروا مع الوقت نجوجيوه باسكو انا بور ما واحد من 97 وحاكم لو جي تي ا وداير فيها الشر يعني يميريت بلوس دو جوجي اون بروميي كو العرباوي اللي مسكين غير كيما بدا في لي زافير سي بون مسكين ماشي نقول مسكين بارابور سيدي سعيد سي تو فوالا هذه اون بارونتيز Attends, juste la parenthèse. اسرعوا بالميتين ديوا اسرعوا به سرعوا هذا سيدي السعيد وهذا يوسف لا يوسف Revenons à Saadani. Saadani, pourquoi ils ont attendu jusqu'à récemment pour le poursuivre? Et pourtant, il avait un dossier, c'est des kilomètres. Voilà, donc ça a été fait exprès. Ça a été fait exprès. سعيداني هو عاون المؤسسه العسكريه كان الاول عاون قايد صالح هذا خلوه باسكو انا بور موا اسكو كاين فرق كبير بين المؤسسه هذه وقايد صالح انا نو قايد صالح سعيداني هو الاول اللي خرج في حوار في التياسه وين قال لارمي دو ابليكي لارتيك 102 يعني خدموا به رماو باش يشوفوا ايزون بالونسي لا بال باش يعرفوا يعني ils donnent les boches la voilà ils ont voulu tester la température كي شافوا بلي الشعب راهم طالبه داكور قايد صالح تمنى من بعد دونك سعيداني دائما استعملوه الناس اللي كان عندهم البوفوار دونك سعيداني اللي انتيليجون ما حبش يدخل الجزائر باسكو على بالو يدوروا عليه كيما داروا محمد جماعي خلاص عليه في الحد جاي الشيت خلاص عليه Il y a personne. Juste une précision. Il n'y a aucun mandat d'arrêt ou d'amener ou ce que vous voulez international n'est exécutable. Pourquoi? Parce que pour une fois que la demande, le mandat d'arrêt arrive ici en justice, soit en France, en Espagne. Il doit passer par Interpol d'abord. Le mandat d'arrêt c'est Interpol. Interpol doit voir est-ce que généralement توهم سياسيه ما يقبلوهمش Interpol. Bien sûr. ما يقبلوهمش يعني لازم توهم فساد. Et en plus le mandat d'arrêt doit être conforme à la réglementation nationale d'abord. Aux conventions que l'Algérie elle-même elle avait signées. Elle a signé des conventions et les mandats d'arrêt qu'il lance concernant Nusra et d'autres, c'est politique. Ils savent à l'avance qu'il n'y a aucune institution judiciaire d'un pays qui se respecte n'accepterait leur demande. Donc ils sont rejetés à l'avance. Saïdani fait partie des privilégiés. À un moment donné, on va faire un certain moment, les médias, on va dire que voilà, on a lancé un mandat d'arrêt. C'est une comédie. Voilà, donc c'est une comédie, ça fait partie donc, du scénario de la manipulation des masses. Il faut bien, on est vraiment, et puis ils se sont fait aider. Ils se sont fait aider. Les anciens du DRS qui savaient monter des scénarios. Et donc ils ont des apprentis, des gens qui sont pas, ils n'ont pas la technique. Justement, Ariel, je voulais t'entendre là-dessus. On a la main étrangère, فهمنا برهنا بالبرهان باللي هذاك خرطي وفستي وباللي هما خانوا السياده الوطنيه ماشي حنا الحراب الماضيين اللي هما اللي داو دراهم حطوهم في الخارج ويخدموا الناس بخوانا دونك لا مانيبيولاسيون دو ريجيم الجيريان جوسكو ال بو الي خويا غيلاس وين يقدروا يلحقوا اسكو مور 12 ديسمبر يزيد يجي رئيس جديد يزيد يخمم كيما هما وين رايحين بها لا مانيبيولاسيون هذه انا جو بونس لا مانيبيولاسيون بدات من الاول من فيفريي بداو يمانيبيوليو 5 موندا لي زيليكسيون اكسيتيرا بعد ولا طاح بوتفليقه بداو مانيبيولاسيون جديده قال لك صويره
الصوره اللي طرحت الكادر. قال لك رانا مع الشعب و ابليكي لارتيكل 7 و 8 وبعد كملوا زعما هكذاك شويه مع الشعب وبعد تقلبوا على الشعب قال لك وين انتخابات بالسيف اللي الناس رايحه تفوتيك سي مانيبيولاسيون بدات باللي ميديا بدات بالجرائد والصحف وبدات باللي راهم السياسيين اللي دخلوا في اللعبه تاع هذا النظام. الدوزيام بوين هذا تاع لي زافوار تاع لي ديريجون الجيريان على ليترونجي ولي المحاكمات هذه اللي راهم يديروها حاليا هي محاكمات استعراضيه، يعني باش يجيبوا الوقت بالناس يلهيو في الناس بور ليجيتيمي رانا نحكموا فيهم. شوفوا يا شعب رانا نحكموا في العصابه، بصح هذو العصابه هذو اللي راكم تحكموا فيهم اسكو العداله صح مستقله ولا عداله استعراضيه؟ الشعب راوي يطلب في كل ما يخرج بعداله مستقله. عداله مستقله هي الاساس، من قبل ما تبني الدوله ولا الديمقراطيه ولا الانتخابات لازم تكون عداله مستقله. العداله هذه شفناها بلي ماشي مستقله، هذه عداله انتقاميه واستعراضيه. او الشعب ما يبكيهمش كي كونتي الجوج هذو السياسيين اللي كانوا في الحكم، ما يبكيش عليهم، بصح على بالو بليك عداله انتقاميه. واحد تدير له 15 سنه ولا 20 ولا 100 سنه على اي اساس؟ كما واحد رئيس مؤسسه اقتصاديه تديه الحبس وبعد شكون يسير هذيك المؤسسه؟ عنده 1000 عامل 10000 عامل 20000 عامل، شكون متضرر؟ اسكو هذاك اللي داو الحبس ولا العمال هذوك اللي يقدروا يتسارحوا باسكو المؤسسه الاقتصاديه تقدر تفلس؟ هذا هو الخزينه العموميه. والخزينه العموميه باسكو المؤسسات هذو لازم باسكو تخلص الضرائب، وهذا العمال هذو عندهم استهلاكات، وهذو كيروحوا يوليو دي شومور يوليو بطالين، او عندك 20000 عائله تولي مشرده، وعندك 20000 عائله اللي تولي ما تستهلكش. هذا الاستهلاك العام الوطني او ينخفض. واش معناتها؟ معناتها لا كرواسونس ايكونوميك تولي ما تكونش ولا تنخفض اكثر فاكثر. هذا هو عندي كومبليمون الفكره تاعك هذه راني موافقك. وشنو على صاحب المؤسسه هذاك السراق قلت لي الا سرق الحبس يلزم له، كاين حاجه تديه الحبس. ما قلتش ما يدوش الحبس، لا صح، لازم يحاسبوه بطريقه حقيقيه. راني موافق هذاك الا سرق الحبس ديريكت. كاين حاجه يلزم هذيك المؤسسه اللي راك تقول 20000 ولا 10000 عامل ما يلزمش تحبس. كاين حاجه وباطل تجيب بدورو ماشي لا ناسيوناليزاسيون، يلزم يأموها تأمير ناسيوناليزاسيون تولي مؤسسه تاع الدوله. المؤسسه تخدم الخدام يخدم. كي تشوف مؤسسات الدوله كيفاش راهم مسيرين خلاص ما تمشيش. حنا على رجيلي موبيلي هذوك ماهمش يدخلوا في الدار باش ما تحبسش ولا الخدامين يخدموا. يعني معاك ça aurait été une bonne idée dans des pays comme la Chine où l'entreprise publique elle est fait de l'argent. حنا mis à part Sonatrach aucune entreprise publique ne fait gagner de l'argent. Peut-être qu'il y a 2 ou 3 autres exceptions, mais c'est essentiellement que Sonatrach qui est vraiment bénéficiaire. Que Sonatrach qui ramène de l'argent. Non, mais c'est que le dégât économique, les dégâts économiques sont multiples. C'est que bon, ce qu'il avait dit, il ne s'agit pas de passer dessus, de ne rien dire sur le dirigeant, parce qu'il y a des implications juridiques. C'est que le problème, ok, tu peux lui faire des restrictions. ما يزيدش يعاود يدير يخدم واش كيما تعاقبوا تنحي له دراهم وسيزيد سي بيان. C'est-à-dire tu installes des systèmes de contrôle sur la gestion. C'est-à-dire tu lui greffes des gens. Alors par exemple, j'aimerais bien savoir un relais sur le code. Je préfère le modèle de l'autogestion que de la nationalisation. Oui, نمدها الخدام يتاعها باسكو الخدام هو كيحس روحو الشركه تاعو يخدم. نمدها للدوله، الدوله تحط واحد يجي يسرقها. comité d'entreprise, le comité de l'entreprise. الناس اللي يسيروا هذاك المسير هذا. L'autogestion, qu'est-ce que tu penses d'Ariel? Est-ce que tu peux nous expliquer ce que c'est que l'autogestion? Un conseil de gestion. Exactement. Détenu par les. Un conseil de gestion participatif تاع الخدامه يقدر يكون مليح، بصح il est compliqué à mettre en œuvre.
بوركوا؟ il est compliqué. C'est le temps. لازم لازم تلقى الثقافة. ما عندكش الوقت. الثقافة تاع التسيير والاقتصاد لازم تلقى عباد في هذه المؤسسات صح يقدروا يشدوا المؤسسة. كثقافة جمعيات. صافي كاين دي كونفلي داخل المؤسسة تاع ليدرشيب اكسيتيرا. ولكن كاين حلول واحدة أخرى ماشي غير التأميم، كاين حلول تاع هذه المؤسسات توضعها تحت، تخليها تخدم، توضعها تحت رقابة تاع الدولة. لا ماشي ادمينستراتور، تخليها تجيرها كيما راهي، بصح توضع لها الرقابة باش ما تخالفش القانون. واش معناتها الرقابة؟ كوميسيون تاع باغ اكزومبل كوميسيون دو كونترول ولا لا كور دي كونت. لا كور دي كونت كوميسير دي كونت ils peuvent l'activer. الناس تخدم في لا كور دي كونت يخدموا يسون سبيسياليست، بصح ما depuis 99 elle a été désactivée. Donc الناس اللي تخدم في لا كور دي كونت ils peuvent suivre صح ils suivent les ministères etc. mais ils peuvent aussi suivre ces entreprises par délégation. par délégation. Par délégation ils peuvent faire ça. يقدروا يديروا الرقابة. راه المؤسسات هذو ما يخالفوش القانون، اون باراليل يديروا عليهم ضرائب وغرامات مالية يسددوهم بالتدريج ولا بقسط ديريكتومون اكسيتيرا على الاضرار المالية اللي تسببتها في الخزينة العمومية. ولا سرقوا ولا داو دي مارشي بوبليك سون ميزون كونكورونس سون ابل دوف، دير عليهم ضرائب وغرامات ماليه تسددهم في عام في شهور في عوام. صا سي دي موداليتي تكنيك. بصح تغلق المؤسسه شكون كي بيردون؟ سي الشعب العامل والاقتصاد الوطني. Pour terminer l'émission d'aujourd'hui, je voudrais vous donner un dernier mot. كل واحد فيكم يقول لنا وشنو هما آفاق الحراك، quelles sont les perspectives تاع الحراك مور 12 ديسمبر. كومون لو حراك دوا فار، واش راح يولي الحراك إذا نصبوا رئيس الجمهورية تاعهم، إذا قدروا ينصبوا رئيس الجمهورية تاعهم 12 ديسمبر هذا. نبدأ بخويا مجيد. À mon sens, si jamais le peuple n'arrive pas à stopper cette opération, je pense que les ténors actuels vont mettre en place le représentant qui va être président. Ça dépend des interprétations. Parce que déjà ما فوتتش عليه وما نفوتيش، واغلبيه الشعب الاغلبيه الساحقه ما فوتتش عليه. يقدروا يخرجوا ارتيكل تال il y a pas de minimum pour déclarer que les élections sont légales. Non, il y aura peut-être un président qui peut avoir quelques grains de légalité, mais il n'est pas légitime. Aucune légitimité n'aura la future personne que eux vont mettre en place. Moi, j'ai pas le courage de l'appeler préalablement président parce qu'il n'a pas ses qualificatifs. Si jamais le peuple n'empêche pas maintenant, si on veut se projeter après par rapport au Hirak, dans les deux cas, le Hirak doit se structurer d'une autre façon. Il doit s'adapter aux contraintes. De toute façon, il doit accoucher de quelque chose. Bon, qui تشوف الحراك كاين اسلاميين، كاين علمانيين، كاين اصوليين من ناحيه اخرى، من ناحيه ثقافيه. Il faut se structurer. Chacun va retrouver sa famille politique. Il faut mettre au point une charte ما بين كاع الناس اللي راهم في الحراك باش ما تكونش ما نعاودوش تصرى لنا كيما ابري 92 après 92, 93, quand il y a un choc violent, tu vois, entre les courants politiques. Non, on va débattre des projets pour le pays et on va préparer les échéances à venir, entre autres les présidentielles. Voilà. خويا يزيد، آفاق الحراك لو كان ينصبوا رئيس جمهورية ولا يخرج رئيس جمهورية مور 12 ولا 13 ديسمبر، واش لازم نديرو؟ واش الحراك حيولي؟ يعني بدو السؤال تاعك هذا إلا راك خطير. إلا راك موجهو للشعب سؤال خطير. نوجهو ليك دابور وانت فاهم الشعب. أنا شعبي ودي السؤال هذا يوجع القلب. لأن هنايا معظم الشعب مخنا لو 12 يحبس ما يكونش. تقولنا هنايا مور لو 12 يجي تصويره تحكم فيكم راك حطمتنا. هنا الشعب مطالب تاعنا ما كاش انتخابات. معناتها نهار 12 هذايا ما يكونوش الانتخابات. 11 ولا 12 10 ولا 11 اللي راكم في الحكم حبسوا الانتخابات، حبسوهم ما يكونوش. كي يحبسوا تما نجيبوا لك الجواب واش يكون. انا مخي يحبس في 12 من 12 فوق ما نخممش، باسكو عندنا احنا شعب
رانا اوبتيميست، كاش نقولوا بالعربيه، متفائل، رانا متفائلين باللي هذا الفوت هذايا الاغتصابات هادو ما يكونوش، ما كاش. ومن بعد بالعقل 3 شهور 6 شهور عام الشعب ينظم روحو، السياسيين ينظموا روحهم. لا افلا ورندي برا ما نسحقوكمش. المطالب تاعنا الشعب حنا باينين. من 22 فبراير حنا نقولوا تغيير نظام، ما قلناش نغيروا التصويره بالتصويره. معناتها تحبسوا كلش خاطر التصويره اللي راهي دير في النظام، العهده الخمسه اللي راهي تمشي وتكمل وتزيدوا لها العهده 6 و6 حتى ل 60. ما يكونش انتخاب وما نهضروش على واش راح يكون بعد. يكون يحبس ومن بعد يخرجوا الناس من الحباس ويجيو الناس ممثلين يخرجوا من عند الشعب. كاين الوف ناس قادرين ويعرفوا، ما كاين اللي نعرفوهم كاين اللي ما نعرفوهمش، يروحوا يمثلوا الشعب، يروحوا يتحاوروا، يروحوا يديروا لجان، يديروا كما حبيتوا نسميوها. مي يلزم حكم شعبي على حكم العسكر، لا حكم النظام هذايا. نطالبوا تغيير نظام جذري. خويا غيلاس، dernier mot sur cette question. افاق perspective دي حراك، افاق الحراك. افاق انا بالنسبه لوسمو الانتخابات هذه لا حدث. انا بالنسبه لي لا حدث. الانتخابات هذه ما تكونش وما نستعرفش بها وما عندهاش شرعيه، لانه اغلبيه الشعب راهو ضد الانتخابات. هذه الاولى. الثانيه الحراك ما بعد 12 ديسمبر راهو يكمل الحراك بتاتر بطرق اخرى. ماشي انا نديسيدي، الشعب الجزائري اللي راهو يخرج في الحراك هو يديسيدي بصح دون مانيير بارتيسيباتيف. ويا الحراك هذا نتج لا بروميير كيستيون اللي وجهت لنا واش دار الحراك. جو في اجوتي ان اوتر ايليمون، سي لانتيليجونس كوليكتيف ولا كولابوراسيون كيليا اونتر كاع الشعب الجزائري اللي راهم ضد هذا النظام كنظام، ماشي اشخاص، ولا ضد هذا النظام ولا لي براتيك تاع لونسيان سيستيم. الشعب كي يخرج نهار الجمعه يكون مثالي، سي موديل، ما يرمي في الارض، ما يسب، راهو باسيفيك مع خوتو اون سوليداريتي. كاينوا اللي يجيبوا كاين اتحاد اكسيتيرا. كاين ناس قالك علاش في ايام الاسبوع الجزائري يتبدل، ما راهوش زعفان، il est un peu anarchique, il est un peu violent, etc. هذه pour répondre à ça c'est que الشعب الجزائري راهو يوري للنظام ولنفسه وللعالم انه ما هو عنيف او سلمي، ويقدر يكون سلمي، يقدر يكون منظم وموحد لو كان النظام يتبدل. لو كان النظام يتبدل صادر غدوه النظام يتبدل، يكون انتخابات نزيهه ماشي تاع 12 ديسمبر هذه ما شكيتش، بصح انتخابات بعد 12 ديسمبر تكون نزيهه. الشعب الجزائري يقدر يتبدل ويكون كمختلف الشعوب منظم وسلمي ويحترم القوانين اكسيتيرا. دونك انا شكيت الحراك ما راهوش حابس، لانه كاين ما قبل 16 ولا 22 فبراير وكاين ما بعد 22 فبراير. En tout cas, juste un petit élément. Le vendredi, c'est la projection du futur. C'est-à-dire le peuple, il montre comment il va être. Si jamais toute cette mafia part, hein, c'est une composition, une superposition de mafia. Donc, si le système change, voilà comment on veut être. C'est vrai que durant la semaine, il y a un petit peu d'anarchie, c'est normal. Hein, quand tu vois toutes les structures qu'il y a qui ne fonctionnent pas, les poubelles, tous les services qui... وعلى كل حال الانارشي في الجزائر مش حاجه جديده. البلد كانت انستيتيوناليزي. سوء التسيير في الجزائر وعلى ذلك انستيتيوناليزي. Pourquoi? C'est pour que le citoyen, c'est-à-dire يكون غارق في البروبليم تاعو. Voilà, sans vraiment lui-même, il va avoir peur de la liberté. Exactement. C'est des problèmes routiniers. De la dame là qui est venue parler, قال لك ما كانش الديمقراطيه، ما كانش الحريه، انا لازم ديكتاتوريه اللي تحافظ لي على القيم. وي attention. Oui, je sais, ça fait partie d'un plan. Oui, de la comédie. Oui, ça fait partie du plan de communication. Mais toutefois, c'est une façon de produire en quelque sorte une sorte de zombie. C'est fabriqué. Les épouvantails, ils يخوفوا بهم. هذوك les épouvantails يحطوهم في لي شون.
Donc, c'est difficile de mettre fin à ce live, tellement les sujets mazalou, tellement les problèmes qu'il tellement les préoccupations. Les lives d'Algérie se poursuivent. On vous donne rendez-vous dans d'autres occasions. كل يوم ان شاء الله راح نكونوا هنا ولو 12 ديسمبر راح نكونوا لهنا ومور 12 ديسمبر راح نكونوا لهنا وديما نكونوا لهنا غير ان شاء الله بلادنا تكون فرات طورت ونفغا لو بي l'Algérie dont on rêve tous et toutes. Je vous remercie énormément de nous avoir suivis. Le débat se poursuit sur les pages Facebook, YouTube et Twitter d'Algérie Pass. À bientôt et dans pas longtemps.